Бу Хатыҥ Арыы нэһилиэк дьаһалтатын 2 сүүс сыллаах үлэтин аҕалыаххайын. Даамастанатын мунньах ыытар көҥүлүүр инигитти. Регламентна ылыныаххайын ол курдук оттон билигин практика көтөрбүтүнэн иккиһинэн туохтаатыбыт, отчуоттаатыбыт. Онон отчуот баһылык иһитинэриитэ төрдүнчү мүнүүтэ курдук буолар. Ол кэнниттэн улууспут мунньаҕын депутата Владимир Юрьевич улуус мунньаҕар туох үлэ бара турарын иһитинэри, оннуттан манна биир улууспут мунньаҕын депутата Павел Николаевич Оконешников бу Нам улууһугар специальнай военная операцияҕа барбыт тугу эмиэ отчет курдук төһө үп ас көрүллүүтүн барыта эмиэ отчуоттаан ааһыаҕа. Туохтарга этиилэргэ уонна туохтарга боппуруостааһыҥҥа 3-5 мүнүүтэҕэ дылы диэн уонна туоҕу сыанабылбыт эмиэ урукку курдук биһириибит биһирээбэппит диэн инник сыанабыл. Сөбүлэһэр? Аха, чэ хаҕылыаххайын, Дылы Иван Дмитриевичка биэриэххин. Түгүнэ Түгүнэ Хатаҥарыы нэһилиэгин Аппааны бөһүөлэгин олохтоохторо Онтон Евгений Геннадьевич эппитин курдук отчуотка 2023 сыллаах барбыт үлэҕэ отчуокка киирэргитин көҥүллээн Оттон киирии тылбыт этэр буоллахпына 2023 сыл боростуой оһох диэн этиэххэ ол курдук оттон бу средства массовой информации нөҥүө буоллун Осунан бэйэбит да уолаттарбыт ити силлэһэн дьыллар кэлэллэр кэпсииллэр. Осунан туох WhatsApp нөҥүө буоллун, Telegram нөҥүө буоллун информация кэлэр. Бары билэ сылдьаҕыт специальная военная операция бара турар. Ол биһи үлэбитигэр, былааннаах үлэбитигэр определенный корректировкалары киллэртээбитэ. Киллэртэ да туруон сөп. Онтон ол иһин ити уустук сыл баран турар диэн этиэххэ наада. Бара барда диэн этиэххэ наада. 2 тыһыынча үбөтө сылбыт элемент уже аҕалаатын онтон тиэрдүөмэ үлэ барыахтаах. Так, ол гынан баран үлэ-хамнас күүскэ барда диэн этиэххэ наада. Бастатан туран демография. Сахалыаххайын демография өттүгэр биһиэхэ нэһилиэкпитигэр осынан хас да сыл буолла. Уонча сыл почти буолла быһалаах. Дьон кэлиитэ уонна дьон төрөөһүнэ элбэх, элбии турар. Ол тугунан чэрчитинэн этэр буоллахпына биһиги тохсунньу, бу тохсунньу күн ахсынньы 31 күннээҕи дааннайынан нэһилиэкпитигэр 3408 киһи олорор диэн буолбут. Мантан көрөр буоллахха таблицаҕа ити көрөҕүт 67 киһи миграциялаан кэлэр диэн. Миграция диэни просто өйдүөххэ наада, ханна эрэ омук сириттэн кэлбэтилэр. Статистиканан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ в основном улууспут олохтоохторо кэлэллэр. Онон атын улуустан эмиэ көһөн кэлээччилэр бааллар. Маны таһынан оҕо төрөөһүнэ 35 оҕо төрөөтө 2023 сылга 18 киһи олоҕуттан туораата. Ол иһин буолана итини 35-тэн 18 көҕүрэттэ тутуҥа таххар онон естественный прирост плюс буолар да 17 киһи билиннэ тугунан именно естественный прироһунан манна ити маған эппит 67 киһибитин миграциялаан атын сиртэн көһөн кэлбит дьоммутун нэһилиэкпитэ көһөн кэлбит дьоммутун эбэбит онтубут 84 диэн таххар ол аата биһи нэһилиэкпит 2 сүүрбэ үс сылга 84 киһиннэн элбээтэ диэн этэбит. Бу осынан элбээһинэ хас да фактордаах биһи анализтаан көрдөхпүтүнэ географическое положениеттан тутулуктаах ол курдук биһиги Дьокуускай куораттан чугаспыт уонна улуус центрыттан Нам селотуттан чугаспыт уонна Конечно, биһиэхэ благоприятные условия тэриллэр диэн өйдүөххэ наада. Ол эбэтэр инженерная инфраструктура, ити газ буолуон, уот буолуон, суоллар буоллуннар привлекательные для дьон көһөн кэлэригэр, атын бөһүөлэктэртэн, атын улуустартан көһөн кэлэригэр условия тахсар диэн. Манна эбии фактор буолар үөрэхтээһин системата, культура системата, здравоохранение системата эмиэ киирэр, социальная система диэн ааттыыбыт уопсайа. Ол аата биһиги оскуолаларбытыгар, детсадтарбытыгар оҕолорго сөптөөх усулуобуйаны тэрийэннэр, үөрэхтээһин биэрэр буоланнар, оскуолаҕа оҕо элбиир, нэһилиэккэ оҕо элбиир, детсадка эмиэ оҕо элбиир. Онон бу барыта холбоон, элбэх үлэттэн тахсан, оттон уонна бу географическай факторбыттан холбоон, биһи нэһилиэкпит благоприятнайга киирсэр буолан, улууска аҕыйах нэһилиэк баар, оннук оннук нэһилиэктэртэн биирдэстэрэ буолар. Онтон 83 киһи эбиллиитэ диэн дьиҥинэн олус улахан. Атын нэһилиэктэр туохтарын кытта тэҥнэс хайаабаппыт гынан баран, үгүс нэһилиэктэргэ хомойуох иһин төптөрү дьон ахсаана көҕүрээһинэ олус элбэх. Баһылыктар барахсаттар сүүрүүлэрэ-көтүүлэрэ, переживайдык переживаниялара ол булааччы. Араас программа кыттаары гыннахтарына ону миэрлэхэн көрөллөр. Онтон биһиэхэ не положительный динамика баар. Хаһаайыстыбанан ылан көрдөхөттөн бу таблица көрөр буоллахытына 2023 сылга биһиэхэ нэһилиэк үрдүнэн 100 1171 хаһаайыстыба баар. Ол аата боростуойдук киһилии ааттаатахха дьиэ дьиэ кэргэн бар диэхэ. Олорор тэриллиилээх дьиэ кэргэн. Ол аата дьиэлээх, уоттаах семья олорор диэн. Вот. Бу мантыйбыт оттон эмиэ динамика баар, элбээн иһэр. Дьон дьарыктаах буолуутугар эмиэ положительный динамика көрдөрөр. Манна киһи дьон элбээн истэҕин аайы дьиҥинэн биир өттүнэн тон үлэтэ суох киһи центр занятости официально билсэн туруорсубута элбэх буолуохтаах это буолуо гынан баран статистика көрдөрөрүнэн 2001 жыллаахы биһи нэһилиэктэр 38 киһи заявка биэрдибит үлэм суох диэн үлэ көрдөнөбүн диэн 22 сыллаахха 27 киһи 23 сыллаахха 20 киһи онон иннэ эмиэ положительный динамика баар курдук киһи соһуйар гынан оннук баар эбит. Дальше то биһи ол гынан баран биир үлэ да дьоннор бааллар. Үлэ көрдөнөөччүлэр биирдилээн кэлэллэр, заявление суруйаллар. Онно то биһи администрация өттүттэн манна дьону эмиэ кытары үлэһэ сатыыбыт, төһө кыалларынан баҕар үлэ таҕыстаҕына онно угаһатыыбыт, эбэтэр буоллаҕына бэйэбит общественнай үлэлэринэн эмиэ хабабыт. Бу манна биһиги Центр занятости населения диэн тэрилтэни кытары ыкса үлэһэбит. Оҕолору волонтер тутааһыҥҥа бастатан туран, иккиһинэн буолан бу үлэтэ суох дьоҥҥо үлэ булан биэрээһинигэр быстах үлэлэргэ, конечно, постоянно буолбатах, быстах үлэлэргэ үлэтэ сылдьыбыт сэттэ киһини ааспыт сылга. Биһиги нэһилиэкпит улахан нэһилиэк, үс бөһүөлэктээх, элбэх суоллаах-иистээх, элбэх туохтар площадкалар, туохтар элбэх барыта. Ол иһин буоллаҕына администрация биир администрация барытын кэлэн сабата туппат, ол иһин биһиги общественность үлэтигэр общественноһы кытта үлэҕэ улахан болҕомтону уурабыт. Общественность диэн тон босхо хаччыга буолбакка эрэ на общественных началах порядке патриотизма дуу араас туохтарынан холобура бэйэлэри санааларынан дьону кытары үлэлэһэ ону дьоннорбут биһиэхэ үчүгэй диэн элбэхтэр, ол дьону кытары биһиги күскүллээбит. Биир оннук үлэнэн буолар түөлбэлэринэн үлэ. Биһиэхэ хэттэ түөлбэлээхпит, Аппааныга биэс түөлбэ баар, Граф Берега Кыһыл дьириэбинэ отдельно бэйэтэ түөлбэ буоланнар эмиэ ити үлэ барар. Манна субботниктар буоллуннар, араас акциялар буоллуннар, түөлбэлэринэн буолар. Уонна оттон түөлбэ дьоно көхтөөх буоллун диэн туораахтан таһырдьа таххан эмиэ хамсаннын бу уопсай туохунна дьиэҕэ буолбатыннар диэн күрэхтэһии иһин бөҕөнү ыытабыт. Культурнай күрэхтэһии буоллун, спортивнай күрэхтэһии буоллун, оннук көҕүлээһин үлэлэр бараллар. Ону үлэлэрбит салайааччылара сүүрэн-көтөн, дьон булан, оттон үлэ бөҕө барар. Оттон Үлэ бөҕө барар, ону барытын маннык туохтуур кыах, барытын кэпсиир, биир киэһэ кэпсиир кыах суох. Ол иһин хаамай оттон туох оҕустарын этиэххэ, ол курдук оттон түөлбэлэр икки ардылары конкурска Виктория түөлбэ быйыл бу ааспыттааҥы 2023 сыл түмүгүнэн бастакы миэстэни ылла салайааччы Максимова Туяра Михайловна, иккис миэстэни Босход диэн Граф биэрэгин түөлбэтэ ылла. Салайааччы Алексеева Анжела Борисовна уонна үһүс миэстэни Саһарҕа түөлбэ салайааччы Максимова Любовь Дмитриевна ыллылар. Дьэ уонна инник баран иһэрди итти түөлбэбит. Онтон а так. Чэчир түөлбэ уопсайынан Ил Дархан гранын субсидията кыттан кыайда 259 тыһыынча суумалаах благоустройство үлэтигэр хаччылбыта. Биһиги бэтэрээн хэбиэдэ пенсионердар хэбиэттэрэ күүскэ үлэлэһэр, улууска биллэр, ол иһин буллаана ол дакаастабылынан диэххэ дуу, туох диэн буолла. Биһиэхэ улууспутугар бу 23 сылга бастакыннан Евдокия Петровна Рожина аатынан общественниктарга анаан улахан наҕараада олохтонно, онно бастакы аан бастакыннан биһиги ветеран сэбиэтин председателэ Хатыҥары председателэ Оксана Ивановна Лебедева ылла. Биһи дьиэ кэргэттэргэ эмиэ төллөһөбүт, бу эмиэ общественность үлэтэ курдук буолар. Манна «Молодая семья» диэн конкурска, эдэр ыал конкурсугар Игнатьевтар дьиэ кэргэттэрэ улууска кыайан республикаҕа баран ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр диэн этиэххэ наада. Общественнай үлэҕэ киллэрэбит биир саамай киэҥ туттар это биир эмиэ күүстээх үлэ 2003 сылга барда, ол курдук февраль ыйтан аҕалаан Сыдьаайа диэн Швейный цех үлэлээтэ. Салайааччы Мальцева Дарья Ивановна манна да активно иһитти киһи үлэлэстэ. Так, оттон иһин бииртэн раһынайтан состав кырдык норор уларыйалар, но стабильно иһитти киһи үлэлээтэ, гынан костяк эмиэ үс киһи бар аны. Дарья Ивановна ол күүскэ дьаныһан үлэлэстилэр. Бу военизированный таҥас тигиитигэр цех үлэлээтэ Кыһыл дэриэбинэ базатыгар. Балар күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы таһылы быһа диэххэ буолла диэн февральтан саҕалаан төгүрүк сыллары чугаһаан эрэр. Ол бириэмэҕэ кинилэр 300-тан тахса комплект байыаннай форма тигэннэр специальнай анал операцияҕа барбыт саха буойуттарыгар бэлэх ууннулар. Бу комплект буоллаҕына боростуой мээнэ форма эрэ диэн өйдөмөн, манна рюкзака диэн, термобельета диэн иһигэр ону-маны тугу элбэх. Онтон 300 киһи ханныгы тигэн тыахатыта эмиэ улахан үлэттэн тахсар. Аны туран общественнай диэн өссө төгүл этэбин, тоҕо диэтэргин манна кинилэр туох да хамнас көрдьөөбөккө тайаабакка бэйэлэрин сүрэхтэринэн, бэйэлэрин баҕаларынан биир хамнаах суох бэйэлэрин иистэнэр массыыналарын, оверлоктарын аҕаланнар итиннэ үлэлээннэр бу маннык үлэни оҥордулар диэн наада. Онон тоҕо ис сүрэхпитинэн махтанар эрэ. Аны туран үлэлэрэ күүстээҕэ дакаастанна республиканскай уровеньҥа, ол курдук республикаҕа бу военизированный таҥас тигиитигэр конкурс буолбута. Ол конкурска бу группа иккис отчуоттаах миэстэни ылла. Балай эмэ элбэх хамаандаттан, 17 хамаанда араас улуустан кытыннылар. Биһи улууспутуттан биир эрэ хамаанда кытынна, тоҕо диэн биһиэхэ эрэ пока организованно тигэллэр хатыҥарыга. Онтон баһылыктарга тиийэн эмиэ көрдөрөн бу маннык юрий Китишкэлэн иин атын баһылыктарга эмиэ көрдөрөн итинник опыттан атастаһыннаран көрдөрбүттэр, онтон баар быйылгыттан эмиэ күүскэ баҕалаах дьоннор баалар улуус үрдүнэн. Олор эмиэ маны бу опытын үтүктэннэр, кэлэн үөрэнэн хайаан бэйэлэригэр эмиэ тигэ сылдьар буолуохтаахтар. Дальше Ото бу конкурспут ааты Илии сылааһа диэн үс сыллаахха буолбутун иккис миэстэни ылар диэн эттим. Дальше биһиги проекта наһаа үчүгэй буолбатах. Иһин биир социально опасный балаһынньалаах, кыаммат, түммэт оҕолорго условия кыайан таһаарбат син биир тэрилтэлэрдээхпит, ээ дьоннордоохпут ыаллардаахпыт, олору кытары үлэлэһэр органнаахпыт. Нэһилиэк СПД-на быйыл аҕыс аҕыс заседание оҥордо, онтон 13 дьыала көрүлүннэ, уонна 16 араас решение ылылынна. Манна оттон биһиэхэ нэһилиэкпит ОСПД-ныгар аҕыс оҕо учуокка сылдьар, улуус КД-ныгар икки оҕо сылдьар уонна улуустааҕы ПД хонтуруолугар алта оҕо сылдьар. Ити алта оҕоттон иккитэ техникум оҕолоро. Бу утары эмиэ биир КДН үлэтинэн буолар. КДН тоҕо эмискэччи общественниктар быһыыр аҕынна диир буоллахха быһааран этэбин. КДН чилиэттэрэ эмиэ общественных начала, эмиэ общественниктар. Ол уже общественниктара онно же эмиэ бааллар. Эмиэ бэйэлэрин бириэмэлэрин харыстаабакка кэлэн онно мунньахтаһан оҕолор боппуруостарыгар көмүскэл боппуруоһугар үлэлэһэллэр, үлэни ыыта олороллор. Төһө кыалларынан оҕолорбутун биһиги сайыҥҥы сынньалаҥынан хабаһатыыбыт. Биллэр сайыҥҥы сынньалаҥтан олох прямой тутулуктаах сайын оҕолор төһө буруйу оҥороллоруй, төһө туһалаахтык атааралларый диэн. Онно буоллаҕына кэнники урут наар буруй оҥороллор диэн сүүрэ көтөр этим. Билигин буоллаҕына хайдах эрэ түлүпүөннэриттэн ороон таһааран оруннуруттан дьыбааннарыттан туран маны гынныннар диэн эмиэ курдук буолан тахсан эрэр. Онон олох аччаппаппыт ол үлэни төһө кыалларынан сайыҥҥы лааҕырынан хабан оҕолору арааһынай ньыманан дьарыктыы сатыыбыт. Биһиги нэһилиэкпитигэр Юрий Никитичевич бу системаны оҥорон хаалларбыта эрдэ сайыҥҥы сынньалаҥ системата бу уникальнай система диэн этиэххэ наада. Ол курдук оскуолаҕа бэйэтигэр эрэ соҥнообокко эрэ холобура лааҕырдар оскуола тэрийиэхтээх диэн сокуон быһыытынан. Ол гынан баран биһиги ону оскуола тугар образовательнай системаҕа эрэ соҥнуубаккабыт эрэ атын тэрилтэлэрдээхпит, атын тэрилтэлэр эмиэ нэһилиэк тэрилтэлэр барыта онно общественноһа эмиэ кыттыһан бу оҕолорго иитиигэ сайыҥҥы өттүнэн дьарыктаах буоллары халыыга эмиэ үлэлэһэллэр. Ити система билигин да эмиэ үлэлии олорор. Аһылыгын өттүтүгэр уустуктары көрүстүбүттэн аһаҕастык этиэххэ наада. Ол үөһэттэн кэлэр ол хаччылара, ол гынан баран ол өттүнэн биһи ахсаана аччаппакка эрэ төһө кыалларынан тэрилтэлэрбит утары бараннар оҥоро сатыыбыт. Холобура диэн буолар буоллахха, библиотекалар бэйэлэрэ ити более литературнай ити кинигэ туох билии-көрүү, музей краеведческай өттүгэр үлэлэһэллэр, оҕолору кытары звукостудия, холобура, ити операторскай үлэ, журналистика өттүгэр оҕолорго билиини тиэрдэ сатыыллар, радиоҕа үлэни тиэрдэ сатыыллар. Холобура, итинник усунан направлениеларынан диэн. Бу спорт өттүтэ спорт, спортивнай оҕус халааннаах буолар. Чэ итинник гынаммыт холбоон 217 оҕону хаптыбыт уонна биһиги Центр занятости маҕан ахтыбыт Центр занятости кытары волонтерскай хамсааһын бар Бригантина диэн. Биир улууспутугар саамай үчүгэй үлэлиир, онтуйбут быйыл эмиэ 35 оҕону хабан үлэлэттэ. Оҕолор сөбүлүүллэр, конечно, хөрөҕөччүлэр, утутуллар, хайыыллар, ойдууллар, ин гынан баран итии баайга да кымаардаах баайга да кэлэннэр үлэлииллэр, онон олохтоохтор баар көрөр билэ сылдьаҕа син биир бу ыһыах буоллун, туох эрэ уопсайынан нэһилиэкпит уулуссалара ыраас, центральнай өттүтэ ыраас буоллун, туох эрэ стадион ыһыахтыыр сир ырааһырдын диэн, өрүспүт биэрэгэ ырааһырдын диэн оҕолор үлэ баҕана ыталлар дии бириэмэҕэ. Онон оҕолор бэйэлэрэ мөһүллэр, төрөппүттэрэ мөһүллэр, уонна сыл аайы кэлэр оҕолор эмиэ бааллар. Онтон Надежда Дмитриевна иилээн аҕалан дьэ онтон үлэ барар. МВД өттүнэн даҕаны уонна полиция өттүнэн даҕаны уонна бу дьаһалта, улуустааҕы дьаһалта өттүнэн аһаҕастык этэллэр мунньахтарга. Единственно күүскэ үлэлиир, дьиҥнээхтик үлэлиир ДНД, добровольная народная дружина Хатыҥ Арыыга үлэлиир дииллэр. Ол кырдьык Хатыҥ Арыыга Хотой диэн ДНД салайааччы Герасим Мишель Борисович салалталаах бу ыһылларга күүскэ үлэлээн кэллэ. Онно да чилиэттэрэ хамсыы сылдьаллар. Гынан баран 25 киһи курдук көрөммүт наара итинник көрөн үлэлэтэбит. Бу дьон в основном оҕону түүннэри бэйдиэ сылдьалларын утары үлэлиир диэн этиэххэ наада. Главное үлэлэрэ рейдэ бөҕө барда. Быйыл төрдүн бэс рейдэ барда. Үс бөһүөлэгинэн. Манна кырдьыктыы отон дьон хаамай били хараҥа иһин ол наһаа постоянно буолбата. Хаамай били оҕолор каникул иһин били туохтуур кэмигэр иһин бүтэһигин диэки күһүн иһин элбэх буруйу оҥороллор. Ону көрөммүт көрөн ону кэмнэгэ таһаара сатыыбыт, тымныыга таһаара сатыыбыт. Ол дьоннорбутун круглосуточно, круглогодично 7 дней неделю кэм буолбат. Ол гынан баран 45 рейдэ буолбут диэн үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын. Уонна маны таһынан ол нэһилиэкпит иһигэр буолар тэрээһиннэргэ дискотека буоллун, бу кыһайын бу Саҥа дьыллааҕы тэрээһиннэр буоллуннар, ыһыахпыт буоллун, туора бу ярмаркабыт тэрээһиннэрбит буоллуннар. Уонна өссө ону таһынан нэһилиэкпит эрэ буолбатах улууспутугар улахан эппиэтинэстээх тэрээһиннэр буоллахтарына, күрэхтэһиилэр иһин буоллах спортивнай күрэхтэһиилэр буоллах биһиги тыындыларбыт онно ыҥыраллар, бараннар дьон тиэн сылдьаллар. Онон түгэнэн туһанан дьоммутугар эмиэ махтаныахпын баҕарабын, махтал тылбын этэбин. Онон бу дьон үлэтэ эмиэ дакаастанан диэбиккэ дылы республикаттан сыл аайы конкурска кыттаннар субсидия ылаллар. Онон 2023 сылга эмиэ туора турбата 2023 сылга ДНД Хотой 412 тыһыынчалаах грант сүүйэн бу дьон стимулированиетыгар уонна форма экипировкаларыгар барда. Социальнай үлэҕэ халгыы кэпсиир буоллахпына, газификация малоимущих граждан диэн программа үлэлиир. Манна буоллаҕына кыаммат түмэ дыллар, туохха реестргэ баар буоллахтарына, кинилэр дьиэлэригэр иһигэр газ киллэртэрэ. Онно быйыл биһиэхэ 17 заявка киирбититтэн биир заявкаҕа газ холбонно, 9 заявкаҕа возмещение берилиннэ. Так, Үбү сылга 17 киһи кырдьаҕаһынан сибээстээн пенсияҕа таҕыста диэн этиэххэ наада. 23 сыл түмүгүнэн биһиэхэ нэһилиэкпитигэр 156 инвалид олорор, онтон 35 оҕо. Быйыл буоллаҕына 23 сыл инвалидтэр өттүлэригэр кыаммат түммэт дьон, бу кыайан бэйэтин көрүммэт дьоҥҥо улахан хардыы моһолунна диэн этиэххэ наада. Ол курдук 2022 сыл бүтэһигэр 785 дьаһал тахсыбыта Минтруд киэнэ Российской Федерации, онно типовая модель системы долговременного ухода за гражданами пожилого возраста и инвалидами, нуждающимися в уходе диэн дьаһал киирэн, онно үлэ барда. Ол курдук урут биһиэхэ Дьяконов Сергей Егорович уонна Айталина Бонифатьевна иккиэн эрэ бу бөһүөлэккэ сытар ыарыһахтары кытары үлэлэһэр эбит буоллахтарына, билигин балар элбээтилэр. Сергей Егорович планыга полный ставка наконец-то көстө диэн этиэххэ наада, урут полставки үлэлэхтээбитэ. Билигин бу киһи полный ставка хэттэ киһини көрөр. Николаева Христина Николаевна диэн эбилиннэ, кини икки инбэлиити көрөр буолла. Филиппова Мария Ивановна Биир инбэлиити көрөр, Белногова Раиса Дмитриевна икки инбэлиити көрөр. Уонна Захарова Александра Вячеславовна биир инбэлиити көрөр. Инэн бу команда кэҥээн ити сытар дьоммутугар үлэ күүскэ барын саҕаланна диэн этиэххэ наада. Барда. Уонна биһиэхэ оттон Тохсунньу биир күнүттэн былырыын үбү сылга прожиточный минимум уларыйбыта, үрдээбитэ. Нам улууһа буолан иккис туохха зона диэҥҥэ сылдьар, онно биһиэхэ трудоспособнай дьоммутугар, үлэлиир-хамсыыр дьоммутугар 24 9 мөһөөх 25 сокуовайга тэҥнэспитэ. Пенсионердарга 19 6 66 холкуойга тэҥнэспитэ, прожиточный минимум оҕолорго 25 3 25 диэн. Маны таһынан социальныйга хайаан да этэн аһарыахха наада социальный контракт диэн үлэлиир. Бары билэҕит, информация группаҕа барарын көрөбүт. Үс бөһүөлэгинэн, онно социальный контрагынан биһиэхэ быйыл 3 миллион 561 тыһыынчаҕалаах үлэ барда. Диэн Бу иһигэр 19 дьиэ кэргэн бизнес-планнарын көмүскээн бу көмөҕө тигистилэр диэн. Онно оттон поиск работы, ИП самозанятость, забота, личное подсобное хозяйство, ТЖС, Индия направлениеларынан дьон көмөнү ылла диэн Михаил. Дальше ветеринарий кытары үлэлиир буоллахха биһиэхэ бу уон чыгылаҕа тохсунньу уонунан быйылгы сылынан этэр буоллахпына аҕыс ветеран тыла бар, биир переселенец Чурапчинского улуса, уон участник боевых действий Северного Кавказа, Сирота войны биир уонна ветераны труда диэҥҥэ 279 киһи баар ветеран труда. Быйыл 2023 былырыын 2023 сыл түмүгүнэн аҕыс киһи ветеран трудаҕа элбээтэ. 2023 сылга 9 киһи ветеран труда инди Так, ну дальше. Мантан үс ветеран труда санаторный путевканан уонна единовременнай көмө дьиэтин ремонугар үс ветеран тыыла көмө оҥоһулунна нэһилиэктэн. Алгы военный учет граждан отчета Осынан нэһилиэкпит үрдүнэн воинскай учетка 593 киһи турар. Быйыл 103 киһи призывной призывынан хабылыннылар диэн этиэххэ наада, повестка туттулар диэххэ. Мантан 11-е Российскай армияҕа армия холустулуу барда. 12-те отсрочка үөрэҕинэн отсрочка ыллылар. 12-те доруобуйаннан биир судимоһынан отсрочкалла, икки киһи ыал буолан оҕо төрөөбүтүгэр эмиэ отсрочка берэллэр, оннугунан туһанна. Уонна үс киһи хомойуох иһин комиссия кэлбэтилэр. Тот специальная военная операция туһунан маҕан кырдьык ахтан аһардыбытым киһи тылга манна билиҥҥи күнүҥҥэ биһиэхэ 26 киһи бу специальная военная операция кыттыылааҕа баар буолла. Онтон үһэ мобилизованнай, доброволец контрактнига хүрбэ биир, ити хүрбэ биир киһиттэн икки киһи төннөн кэллэ, срога бүтэн, контрактары бүтэн диэн кэллэ. Оннуттан 16 специальная военная операция кыттыылааҕа отпускаҕа кэлэн барда. Сылбыт биир саамай туга бу дьоммутугар көмө буолла диэн. Саамай уустук балаһыанньаҕа буолуохтар сылдьаллар. Бу специальная военная операция эмиэ бүтэр уһуга үчүгэйдик биллибэт. Ол иһин тыл биһиги бары көхтөөхтүк ааспыт сылга кинилэргэ көмө оҥордубут диэн. Манна буоллаҕына отдельный отчету Павел Николаевич Конечников кэлэн олорор, онно бэйэтэ отдельно оҥоруоҕа. А так кылгастык этэр буоллахпытына, онтон ити кроме помощи, да, ити швейный цех таһынан нэһилиэк администрацията өттүнэн онтон бу дьон уолаттар дьиэ кэргэттэригэр араас көмөлөр оҥоһуллаллар. Уолаттарга бэйэлэригэр администрация аатыттан 300 тыһыынчалаах материальнай көмө оҥоһулунна. Уолаттар бэйэлэрэ тахсаллар, бэйэбэр ким ватсабынан, ким тугунан тахсаллар уонна наада буоллаҕына көрдүүллэр, материальнай көмө быһыытынан или төрөппүттэргэ, или бэйэлэригэр аймах эдьиийдэрэ, доктордар дьиэ кэргэттэригэр биэрэн оннук курдук үлэ оҥоһулунна. Ону таһынан муус тиийиитэ, овощной күһүҥҥү били набор, ыһыкка үтэһэлээх набор Индия курдаттан бараллар. Ону тупанникка, водопроводка эмиэ стопроцентная скидка диэн туһаналлар диэн этиэххэ Так, нэһилиэнньэ тэрилтэлэрэ уонна нэһилиэнньэ олохтоохторо иккитэ сылга күһүн уонна хаас ыҥырыы таххаһдьыбыта манна биһиги Нам улууһун делегацията барар уонна уолаттарбытыгар көмө наада диэн ону биир күннээх хамнаспытын иһин биэриэххэйин диэнинэн ону ким бэйэтэ төһө биэрэринэн диэҥҥэ үлэһэр тыртыбыт. Ол курдук биһиэхэ уопсайа 852 362 холкуобай хомуллубута ол туһунан уонна нэһилиэк иһигэр эмиэ эрдэ хомулла сылдьыбыта сыл саҕаланыытыгар 121 тыһыынчалаах эмиэ көмө оҥоһулла сылдьыбыта ол 300 таһынан бу 321 тыһыынчаны эмиэ дьонно барсыбыттара. Өйдүүргүт буолуо дии сылааска конечно Вот, онтуйбут осыны мөлүйүөнтэн тахалаах көмөнү нэһилиэк Бу анал операция сылдьар уолаттарбытыгар көмө оҥордо диэн этиэхпин наада. Онон барбыты түгэнин туһанан махтаныахпын баҕарабын. Бу оннук үлэ барыахтаах. Ону таһынан дьон бэйэтин кыаҕынан сетка тигээһинин тугу иһин бааллар диэн акцияларга кыттааһын баар. Дальше. ЧС түтүө киирдэхпинэ ыам ыйын 12-тигэр биһиэхэ повышенная готовность биллэриллибитэ. Халаан уутугар, как всегда, Онтон онно сүөһүнү, дьону били эвакуациялыыр бэлэмнэммитэ, чаһылар кумааҕы тахсыбыттара, транспорт имата бэлэм турбута. Уубут муҥутаан ыам ыйын үбү биир күнүгэр 4 час сарсыарда 8 метр 5 сантиметр үрдү Бу критическайтан аһары барбыта, критическайбыт 8 метр 5 без учета дамбы диэн. Дамбабыт иннэ полтора метра курдук эбэр, дамбабыт сыл аайытын үрдээн иһэр, кыралаан кыралаан. Билин 10 метрэ тэҥнэстэ. Ол иһин 2 метрэ балтара, ханна 2 метрэ, ханна балтара метрэ тамбаны таҕайбата. Онон буоллаҕына бу уу да тэҥҥэ ааста диэн этиэххэ наада. Дальше ойуур баһаарыгар үскэ тохтообоппун, ол гынан баран былырыын уонна быйыл ойуур баһаара буолбата. Основной причината айылҕа булаа диэн. Айылҕабыт барахсан арый өлгөм сыллары үөрэн ардах түһэн иһин. Дальше ойуур бу дьиэ чааһынай секторга баһаардар буолартылар. Сүүрбэ сылга түөрт баһаар зафиксировано. В основном гаражтар, хозяйственные стройкалар диэн. Дальше бюджет исполнения киирэн буоллахха. Биһиги бюджеппит муҥутаан былырыыҥҥы бюджеппит 12 миллион 218 тыһыынча 693 сокуобай буоларытта. Дефицит бюджета составил 697 359 рублей. Это бу цифра былырыыҥҥы тэнэтэххэ үрдээһин баар цифрабытыгар. За счет чего диэн буоллаххына, за счет того, что биһиги бэйэбит налог быһыытынан киллэриибит сир сир баҕа түҥэтиллэр онон налог быһыытынан киллэриибиттэр баар буолуон сөп уонна баар буолуон сөп диэн буолда хас эрэ чааһа ол но основное диэн дьон хамнаһа муроту батыһыы хамнас син кыралаан да буолуо үрдүүр уура сыана үрдүүрүн бары билэбит диэн аны эккирэтэн оттон хамнас эмэ кыралаан үрдүүр буолла диэн ол олор иһин эбилиннэр чай инне киирэр дьыллар а так дьон ахсаана эмиэ үрдүүр диэн кэпсиибин бытта диэн ол дьон дьон ахсаана үрдүүрүн эмиэ определенная сумма үрдүүр улаатар онон былаана бюджет киирин буолла диэн. Ну, бюджеты в целом Евгений Геннадьевичтаах оценкаларынан, экономист оценкаларынан куһаҕан ол бюджет нэһилиэк төһөн үс бөһүөлэктэн үрдүнэн тутун матын оҥо хаҥас барахсарыгар кыра мероприятияларын ыытарыгар дьонугар көмөлөһөргө суолун испитин онон манан барытын да хаба туппатар утары баартын көрөнү көрөрбүтүгэр бар диэн бюджет тиийдэ үлэ барда диэн этиэххэ наада. Ону доҕолуур бу исполнение бюджета. Бюджеппитин биһиги толору туһанныбыт, даже дефицитке бардыбыт. Не үлэ барар. Итинник бюджетка, если там вопросы будут, ыйытаары. Дальше земельно-имущественные отношения. Сир биһиэхэ сир бэриллэр, Сирбит принципе ол гынан баран, онтон мантан иһин биир, мантан кыбытан таһааран иһин биирдэ тахаллар, онтон бэйэбит нэһилиэкпит дьонугар төһө кыалларынан биэрэ сатыыбыт. Ол быһыгар дальневосточный гектарынан кылбыллан киирэн ылаллар интя. Онон итого выдано 15 схем расположения земельных участков, выдано 83 распоряжения о присвоении и изменении адреса земельного участка жилого дома, замерено всего 139 земельных участков, львиная доля Аппааныга, 100 интен Аппааныга, грабка калгы иккилиир Онон сельхозназначениелаах хир уопсай нэһилиэк үрдүнэн 15 сыл сир бэрилиннэ диэххэ. Дьэ онно хары хас эрэ договор оҥорбуттан барбаппын билимэ күнүнчүк. А так бары интиэһэргии вопросугар озерный квартал диэн баар ыйытыахха онон сон бүтэһик сонуннар этиэм. Озерный кварталы урук кэпсиирбэр 405 7 уһайба диэн хайдах диэн кэпсиирбин диэн. Тыйбыт буоллаҕына 659 буолан турар билигин. Ону манан ойоҕоһуттан кылбыллан тохтоон кэҥээн уопсайа 659 уһайба оннук быһыллан турар озерный кварталга Тыйбытыгар буоллаҕына 184 дьиэ бурулу турар диэн ханаара үлэлии турар киирбит дьиэлэр уонна тутулла турааччы дьиэлэрбит билигин 226 дьиэ бар көмүлүөйдөр уонна акылааттар. Ол аата бу дьиэлэр которые тутуллар түгэннэригэр вообще 300 дьиэ онно тахсыан сөп в ближайшие годы биир-икки года диэн. Онон нэһилиэк кэҥии турар үчүгэй. Дальше нэһилиэк хаһаайыстыбанай үлэни тылтар быһыгартан бу спектр диэн тэрилтэбит үлэлэһэр, трактора сүүрэр, тракторбыт оттон сайын урулуун оҥорорго дьоҥҥо көмөлөстө, кыһын хаарын күрдьэр, типтэҕинэ мантан хаас эмиэ үлэлэһиэҕэ. Кыһыннары үлэлии сатыыр, кыайарынан. А так именно, конечно, техникалытыгар өссө усовершенствование надо, грейдер иһин буолар буола баршы үчүгэй буолуо этэ, онтон өстөн иһиэҕэ. Так, оннуттан сайыҥҥы водопроводпутун үлэлэтэбит, баанньыкпытын үлэлэтэбит, билээччэҕит. Оннуттан күһүн иинтэн күөлбүтүгэр дириҥ күөл буолуу сиэдэрэй, песчанка, тураахтаах маабыра күөллэргэ укуттара сатыыбыт. Дальше тутуу өттүтүгэр киирэр буоллахпына, биһиэхэ там биир улахан айах тутуулар сырдатар буоллахпына, хаамай улахан тутуубут Кыһыл дэриэбинэҕэ детсад үлэҕэ киирдэ, 2023 сылга тутуллан, уонна ООО «Прогресс» тэрилтэ үлэлэһэн детсадтар бэйэлэрэ этэллэринэн үчүгэй качестволаах алаас быһааны тымныыга турар. Үчүгэй детсад үлэҕэ киирэн үстэ хамсанан үлэлээн эрэр диэн диэххэ Бу быйылгы отчуокка киирэр үбү сылах оҥоһуллубут үлэ. Маны таһынан бу жыһылгыттан киллэрэбит. Аппааныга 12 квартиралаах дьиэ тутулунна. Күн бүгүн арыйар олоробут. Раз причининэн чуот, пока арыйбакка олоробут, но олук дьыһыла ыйаһардыба кутар арыйыахтаахпыт диэн былаанныыбыт аһа. Уонна оттон бу маннык программаҕа переселение программатыгар кыттыаххайын аныгыскы этапка манна олорор дьон токуйдуу олорор буоллахпына кыттыҥ куһаҕан олох үчүгэй программа диэн эһиэхэ үбүлээн этэбин. Дальше күүстээх үлэ уличное освещение барда, Паныга особенно наконец-то Озерный кварталга уопутун холбоотубут. Элбэх бюрократия нөҥүө да буоллар, хас эмэ сыл киирсэн да буоллар, ким бииринэн ыллыбыт, оттон бу Озерный кварталга, конечно, сорох сирдэргэ туох эрэ биричиинэлэринэн умайбат. А так лампалар тумаллар. Ону сылыйдаҕына баһарсыахтара, уонна ини көннөрөр үлэ барыаҕа. Дальше Левина уулусса, Гоголева уулусса, хаамай оҕолорбут сылдьар Гоголева оскуолалар уулуссалара эмиэ уличное освещение ылына уонна хаамай эмиэ кэтэспит Попова уулусса, Кырдал спортивная диэн молодежный кварталга уулуссаларга эмиэ миин нөҥүө уличное освещение үлэтэ барда. Эмиэ стандарт диэн Дьэ ити хаан улахан туох үлэ диэн диэх кыайыы хотуу буолла диэн диэх Ол гынан баран онтон биһиги түгэх уулуссаларбытын эмиэ умнубаппыт онон баардар манна эмиэ боппуруос ыйдыахтар биһиги олоролло улахан уулуссалар барыта умайдылар онон биһиги тохтоллоро буолуо диэн балкыттаныман онно туттубут онно эмиэ внимание оҥорон үлэлиэхпит Так, Тамбаҕа үлэ барар диэн эттим. Так, бу то бырастыгынан кырдык саталлар. Проектынан вопрос эмиэ үлэ барар. ППМИ-га осынан күштээх үлэ барда диэн сүбүтэтиэм. ППМИ-га эһи кыттыһаҥҥыт үлэ барда. Улус квотатын эмиэ ылбыппыт, биир квотаны. Биһи бачча улахан нэһилиэккэ үс бөһүөлэктээх нэһилиэккэ биир эрэ квотаны биэрэллэр. Ол же партизан биир эрэ бөһүөлэктээх, Хатырык биир Хамаҕатта даҕаны биир эрэ бөһүөлэк. Даже Искрэ кыра нэһилиэктэргэ эмиэ биирдии документы биэрэллэр, программа поддержки местных инициатив диэн проект көҥүллүүллэр. Биһиэхэ эмиэ биир эрэ көҥүллэнэр. Ол гынан улуус көрдүһүн квота ылыммыт былырыын Ныһылга икки докумены освои гынныбыт, барытын уличное освещение барбыт. Ол иһин улахан хамсааһын таҕысыбыт Хараза этэбин, 224 сыллаахха ППМИ-га хоттордубут. Впервые итини анализтаныахпыт тоҕо хотторбуппутун так кыһы биир ППМИ-ни ылыахпыт диэн Но һин биир үлэ барыахтаах. Дальше физическая культура, спорт өттүгэр биһиги спортсменнарбыт ситиһиилэрин ыханаада хайаан даҕаны ол курдук арааһынай күрэхтэһиилэр түөлбэлэр иккиэрдэр буолуон улуус иһинэн буолуон нэһилиэнньэлэр иккиэрдэр буолуон күрэхтэһиилэр араас уровеннаах буолаллар манна оттон биһиэхэ дьоммутун ахтан ааһын баҕарабын ол курдук Саввинов Борис Прокопьевич боксаҕа чемпион Республики Саха-Якутия бастакы миэстэ буолла Семенов Сергей Сергеевич тустуу хапсаҕай Кубок Федерации Республики общекомандный иккис место атахтанан турар Федоров Денис Анатольевич диэн армрестлинга чемпионат России баран студенттар кытта Санкт-Петербурга бастакы миэстэни ылан кэллэ. Макаров Гаврил Лампадьевич армейскайга «Золотой заяц Москва» диэн үс миэстэни ылла, республика диэн бастакы миэстэни ылбыта. Хомойуох иһин киһибит бу күн сириттэн туораата гынан баран, бу ааспыт сылга бу маннык үрдүк ситиһиилэри ылбыта. Петрова Саина диэн тылыттан бары билэҕит, дьылын дьарыктаммыта ыраатта. Первенство России үс миэстэни ылбыта. Евдокия Пасиловна полевой стрельбаҕа республика чемпионатыгар үһүс миэстэни ылан турар. Петр Сивцевпит хапсаҕайга Халдеев бирииһигэр 15 киилэҕэ туохтаата, иккис миэстэни ылбыта уонна 75 киилэҕэ дылы диэҥҥэ абсолютнайдаабыта, абсолютнай ылбыта. Онтон эмиэ улахан ситиһии Назаров Есен диэн оскуола үлэлиир буолбут полевой стрельбаҕа, киревой спорка, мини-футболга үчүгэйдик кыттан Нам улууһугар чемпионата үс көрүҥҥэ чемпионата бу уна иһин улуус таһыма да буолдун иһин үс көрүҥҥэ барытыгар биир киһи туохтуура диэн уникальнай эмиэ ол диэн этиэххэ наада дэгиттэр Осипова Сардана Сергеевна национальнай многоборьеҕа бастакы миэстэлээх Замятина Татьяна Андреевна Дарска Дальневосточный федеральный округка тиийэн Читаҕа үс миэстэ буолан турар Сивцева Мария Александровна Дарская эмиэ Кубок Федерации Республики бастакы миэстэни ылар уонна чемпионат республика эмиэ бастыыр. Онно Кирвашакин Дмитрий Васильевич Дарска республикаҕа парный разряд диэҥҥэ эмиэ бастакы миэстэҕэ киирэр. Онон ити туохпутугар улууска ол иһин номинацияҕа ити дьон киирэн тураллар, онтон хос эппин. Дальше биһиэхэ команднай эмиэ спортка эмиэ ситиһиилэрдээхпит ол курдук мини-футболга биһи хамаандабыт ол үчүгэй киирсэн бастакы миэстэ буолла шашкаҕа эмиэ бастаатыбыт туохха улус чемпионнара буоллубут хатыҥырыылар онуттан биһиги уосынан Нам улууһун хамаандата полевой стрельба почти барыта биһи дьоммут диэн тиэххэ да хапсаҕайга эмиэ сборнайга дьоммут эмиэ барыта хатыҥырыылар элбэхтэр. Онон дьэ олох күүстээх спортивнай өттүн туохтаахпыт, ол ситиһиилэрдээхпит. Ол гынан баран саамай хомолтолооҕо диэн биһиги биир престижнай улуус иһигэр буолар туохтугар спартакиадата төрдүс буолаалык. Ити араас биричиинэлэринэн, оннуттан ону анализтанаммыт ону суох оҥоро үлэлиэхтээхпит. Быйыл үс иһигэр точно киирэбит диэн толкуйдуубут бэйэбит туохпутугар, категориябытыгар. Онтон онно сөптөөх хамсаныылар баран эрэллэр диэн этэбин. Дальше тыа хаһаайыстыбатынан түмүктүүбүт. Тыа хаһаайыстыбатын түмүгэр маны кэпсиэм. Онно былаана осынан биир күүстээх үлэбит тыа хаһаайыстыбатын линиятын барда диэн тыаханара ол курдук осынан нэһилиэкпитигэр сылы биһиги семейная экономика сыла диэн ааттаан ыыппыппыт. Ол эбэтэр семейная экономика диэн өйдөөтөхпүнэ тыа иһигэр частности хатыҥ арыыга явно тыа хаһаайыстыбата буолла диэбит да төһө дьэ дьоммут оҕуруот үүннэрдилэрий открытого грунта закрытого грунта теплица туох төһө сибиинньэ скороспелка сибиинньэ курусса дьэ иитилиннэ сүөһү сылгы иитилиннэ диэн буолла ол темата төлө барда уонна Ол түмүгэ статистика бүтэһигин көрдөрдө. Көрдөрүүнэн биһиэхэ оттон биһиэхэ барытыгар үрдээһин баар. Чэ, хаас аччаабыт. Былырыын 35 төбө былаана быйыл үрдэҕэс. Оннааҕыта барытыгар элбээһин баар. Ханна эрэ биирдилээн сибиинньэ тоҕо эрэ биир эрэ төбө элбээбит. А так холобура кууруссалары, бройлернай чоппуускалары, кустары иһин ылан көрдөххө олох в разы хас кили үстүү төгүл элбээһин баар. Онон дьэ олох үчүгэй көрдөрүү дии саныыбын. Ол иһин бу өттүтү үлэлээбит исписэлиистэрбэр, онно дьоҥҥор, туохпар, нэһилиэнньэ олохтоохторугар махтанабын. Маннык хамсааһыҥҥа кыттыһан иһэргитигэр. Тыл аайыттан элбээн иһиэхтээх, быйыл даҕаны ол семейнай экономика сыла буолбатах, ол иһин манан кыттыспаппыт диэн буолбатах. Ити бэйэҕитигэр наадалаах үчүгэй баай чэпчэтиилэр туохтар бааллар, ону туһанаҥҥыт Хороҕор хачыта хойутааһынна айан да буоллар, человеческий фактор диэн бааллара буолуонан баран үлэ барар. Үлэлиэххэ наада, хамсаныахха наада. Дальше биир самый улахан көрдөрүүлэрбит биһиэхэ туохха бааллар. Производство важнейших видов продукции диэн. Ол эбэтэр нэһилиэнньэ иһигэр төһө элбэх үүт ыанарый, сүөһү көрүллэрий, оҕуруот ыһылларый диэҥҥэ ити уже Программанан буолбакка эрэ, показательдарынан, статистическай данныйынан диэн баар сөп. Онно биһиги оттон аһаҕас ыытар буоллахпына сэмэлэнэн турабыт, нэһилиэкпит, нэһилиэк эрэ буолбатах, нэһилиэктэр бары улус сэмэлэммит. Ол иһин биир сэмэлэнэр буолуон сөп. Тоҕо дьэ былаан толорботут диир таблицаҕа көрүн, биһи дьигинэн былааммытын бэйэбитигэр сөптөөх тугу барытын оҥорон оҥоруон сөп. Сөптөөх үүппүтүн ыйбыт, оппутун полный оттоотубут, например, хортуоскабытын даҕаны олох күүскэ үүннэрэбит. Сыл аайы туохтан нормальный показателлэр бааллар, элбээн иһэр курдуктар. Ол гынан баран биһи туохтарбыт ирдэбилбит үрдээн иһэр. Үөһэттэн туох норматив даҕаны түһэрэллэр. Толордун даҕаны өччө күүскэ толордун. Даже тыа хаһаайыстыбалара между нами так было. Ол нормативпытын тири толорунан тун хааталар. Или кыра курдук көрдөрөн наһаа элбэх хуруйуман иһин диэн даже баар. Потому что өссө улаатан. Ону ити хайда эрэ интэриэһинэй баар туохтаах, но ол показатель диэн показатель ол туох самое главное биһи дьоммут сөптөөх бэйэлэригэр тиийэр оту отоннулар, хаһааначчы хаһаанна, оҕуруот ыһааччыларбыт эмиэ бэйэлэрин нуормаларын төһө кыахтаахтарынан буолла. Бааһыналары кыамтатынан, техникалар кыамтатынан сөптөөх үлэни оҥоро олороллор диэн этэбин. Дальше Оттон оттооһуҥҥа киирдэххэ, оттооһун холобура итиннэ оттооһуҥҥа тохтуоххайын да, бу заготовка сена. 87% диэн көрдөрдүлэр. А биһиги по факту 3199 тоннаны оттооммут биһиги. Бэйэбит нормально өттө оттон оттообут. Аны дьиҥинэн сүүстэн тахха бэйэбит былааммытынан бырыһыммытын толорон олоробут. Үһүҥҥү былаан инник буолан инник көстөр. Дальше Дьоммут кормопроизводство кэнники оҕоннулар, тэриллиилээх хаһаайыстыбаларбыт особенно кормопроизводство диэн этэр буолхата бааһыналарга эбии многолетка оту ыһыы инчээн үлэһэр. Онон ити кэнники элбээн иһэр. Тоҕо этэргин оттуур сир тиийбэт буллаа диһим билбит да ол иһин итинэн итин ньымаларынан урукку Советский Союз курдук эмиэ итинник үлэлэр бараллар. Ол үлэ биһиэхэ күүскэ барар. Быйыл өссө күүстээх былааннаахпыт. МТС агро-индиэннэргэ үлэлиэхтээх. Ити Владислав Никитичтаан күүскэ үлэлэһэн ити бааһыналары хөргүтүүгэ үлэлэр барыахтаахтар. Ити үчүгэй буолуо этэ. Ото киһи бааһынаҕа тахсыбыт буола эр дьоннор иһин чүөчэлэр эмиэ тахсыбыт буола онно киһи хараастар дьэ орох бааһыналар олох маска бычынан эрэр дьэ титириктэр туохтар мас ол баша мас маһынан даже үнэн тахсыбыт сирдэр аҕалар көрдөхөтө Онон ити үлэ олох түргэнник, олох, олох күүскэ барыан наада быһылларга диэн этиилэр. Дальше, том, тыа хаһаайыстыбата өрүттэн буоха биһиги ити сыл биллэриллибитинэн эрэ диэн буолуо дуо, уопсайынан дьоммутугар төһө кыалларынан водопровод вовремя 1 июня үлэлииригэр үлэлэһэ атаатылар. Уолаттар раз дьоммут ороо уларыйа сылдьар да буоллар дьону буламмыт онтон мантан хайаан материал иһин булан водопровод үлэлээтэ дии саныыбын. Хомойуох иһин водопроводпут бэйэбит соһуйабыт, тоҕо эбитэ буоллар. Обычно итии дьылга иһин булааччы үстэ мотор булааччы водопровод мотора. Ону дьэ оперативно дьэ онтон-мантан булаан, атлаһа охсон, эрдэ хаһааммыппытын иһин хостоон таһааран ууран иһин тон наһаа сбойдаабакка эрэ тон иһин барда диэн этиэххэ Дальше переработка дьоммут охтоллор. Үскэ онно Аргунов Дмитрий Дмитриевич уонна Винокур Марьян Захарович бу туох бэйэлэрин өттүлэринэн бу улууска лучшие по итогам улууса буолан сылдьаллар. Аргунов Дмитрий Дмитриевич лучший предприниматель бу уол как переработка типа эти ылан коптии гынан колбаһы оҥорон атыылыра эмиэ дьоҥҥо тарҕанан атыыга баран эрэр, дьон сөбүлүүр. Онно Ариан Захарович лучшее животноводческое хозяйство диэн ол үчүгэй көрдөрүү дьаһаныгын. Вот, оттон дириҥ көлү, сиэдэри, кыһыл дэриэбинэҕэ эмиэ күөллэргэ хаас аайытын ыраастыыр үлэлэр бараллар, тыа хаһаайыстыбатын эттэр буоллаххына, уонна биһиги итинник үлэлэртэн таһынан күрүө өттүтүгэр үлэлэһэбит, изгородь оҥоруутугар сыл аайытын биир ачата тураллар. Эргэрин тылалаах биири хаҥартахын атын сиринэн ачынарынан биир сыл аайы ол үлэлэр бараллар. Кыһылынан, бу аппаанынан үлэлэр бараллар, ол үлэлэр эмиэ бардылар диэн хайаан да этиэххэ наада. Аны туран пароммут суох диэн, пароммут проблема. Паром билигин в аварийном состоянии сүүрбэт гынан баран биһиги Оттон исписэлиистэр кэпсэтиһэннэр сүүрэн-көтөн Торуой хомустаахтары иһин кэпсэтэн, атын паромнары кэпсэтэн, оттон дьоммут оттон наһаа иҥнибэккэ хайаабакка ин арыыга киирэн оттоон. Туран син нуорматын ыллылар диэн эмиэ диэхпин наада. Вот, дальше то он уже этэргэ мероприятиялар им бааллар, тыа хаһаайыстыбатын үлэлииллэр, онно эмиэ диэхпит. Ол курдук биһиги сааскы ярмаркаҕа уонна күһүҥҥү ярмаркаҕа самый организованный наследие диэн номинациялар ыллыбыт, ол эбэтэр бастакы миэстэни ыллыбыт диэн этиэххэ наада. Былырыын 2022 сылга ханна эрэ ярмаркатыгар күһүнүгэр дуу, сааскытыгар дуу иккис буоламмыт кыһыйбыппыт аҕай. Балыйдылар инньэ Так, бу 25 сылга барытын ыллыбыт. Санаабытын толордубут диэн этиэххэ наада. Манна оттон кулууптарбыт, биирдилээн оҥорон таһарааччы дьоммут, хааларбыт, администрация үлэһиттэрэ барыта үс көрүлэһиммит кыайыы кэллэ диэххэ наада. Эмиэ престиж нэһилиэккэ курдук. Сайылык күнэ диэҥҥэ кытынныбыт, идэһэ үс диэҥҥэ кытынныбыт. Онно просто миэстэ билбэтим, активно кыттын ыллыбыт диэххэ. Дьоммут грант, конкурс диэҥҥэ кытталлар. Тыа хаһаайыстыба үлэтин иһин үлэ барар. Онно тиһэҕэр Ытык ытыр үлэҕэ Крымков Василий ИП тугун кытары 236 869 сокуойга договордаһыммыт Отлов үлэлэрэ бардылар. Особенно Отлов Граф биэрэгэр уонна Апааныга барда диэн диэххэ наада. Кыһыл берега почти гол. Айдаан основном Графка уонна бу Апааныга тахар. Ол адреснай үлэлэр бардылар. Дьоннор штрафтаннылар, туох ыттар, сорох ыттар тутулланнар бардылар, букатыннаахтык сорох ыттар төптөрү чиптанан баран төптөрү таҕыстылар, Индия курдуктан үлэ барар санаан да. Ити чааһыгар итинник үлэ барда. Ону бу киһибитин кытары хайдах эрэ эмиэ өссө эһиил, бу быйыл үһүбүт үс сылгытынан эмиэ үлэлэспит киһи диэммит тохтуу сылдьабыт. Кэпсэтэ сылдьабыт, онон киһи сороҕор тохтуур иһин тохтуур иһин диир хайыанчабын. Онон онтон итинник үлэлэр бардылар диэн мин түмүктүм. Быһыылаах махтал махтал истибиккитигэр Евгений дальше. Иван Леонидович биһи кыһыл деревнеттер үсүө уһаатыбыт. Отчуттар регламент иһин тутуохтаах буолбут. Билигин Владимир Юрьевич диэххэ, улуус мунньаҕын депутаттарын үлэтин биһиэхэ үс мунньах үс депутаттаахпыт улууспутугар олор туохпун истиэхпит, ол кэнниттэн Павел Николаевич эмиэ кыратык отчуттур дии. Истиэхэ интен. Өссө төгүрүтүү кэһиннэн мин олох кыстык этиэм. Бу ааспыт сылга бары билэҕит улуус мунньаҕар депутаттарын быыбара буолбута. Онно эһиги көмөҕүтүнэн эһиги туоххутуна бу үс депутаттанныбыт, биһиги нэһилиэктэр. Онно Оконешников Павел Николаевич уонна Макаров Владимир Иванович уонна мин бу биһи нэһилиэктэн үс депутаттанныбыт. Быйыл дьэ толтуллубут. Ол иннинэ аһылларгыттан биһи убайбыт Михуров Захар Васильевич олохтон туораан ааспыт туохха икки эрэ буолабыт, үлэлээбиппит. Билигин былаана толору үспүт. Билигин бу улуус советын депутаттара үлэбитин саҕалаатыбыт. Ол гынан баран бу ааспыт сылга эһи билэҕит торо хомустаах тан депутат Үөдэйттэн простыгынан Үөдэйттэн Ядреев Семен Васильевич бу декабрь ыйга олохтон туораан эмиэ 10 депутат улууска хаалан үлэлээн үлэлии олоробут. Сөп. Билигин бу 31 декабрь туһунан көрдөрүүтүнэн 105 сыллаах сыл көрдөрүүтүнэн ааспыт сылга 12 пленарнай заседание буолла. Ол иһигэр ол таһынан 28 нормативно-правовой акта уонна 42 43 докуменнары ылааһыҥҥа үлэ барда. Дьэ кылгастык былырыҥҥы бу 105 сыллаах депутаттар туохтарын кылгастык билиһиннэрэбин. Уһаатахха эмиэ иһин булайдаҕына уһун кэпсээн, ону Опсайын боппуруос баар буоллаҕына эппиэттэһиэҕэ. Баһылар. Халгы Павел Николаевич декале бу буойун көмүсү. алаайаччыта эһэ эмиэ мунньахпыт улууспут мунньаҕын председателэ туга депутата. Өттө түө киэһэннэ басталлаах бүгүҥҥү отчуот кыттыылаахтара. Мин буллаатта бу командировка фонда туһунан уонна командировка туһунан кыратык билсиһиннэриэм. То бары билэргэ курдук фонда бу буойун түмсүү иһинэн тэриллибитэ. Бу фонда оттон үбэ-харчыта буоллаҕына бу тэрилтэлэртэн биирдэ күннээх хамнас араас урбаанньыттартан уонна оттон түмсүүлэртэн пенсионердартан, түөлбэлэртэн үп киирбитэ. Барыта оттон бу бүтэһик сборга фондаҕа 7 мөлүйүөн курдук киирбитэ. Бу октябрь ыйга саҕаламмыта. Манна кэнсиэрдэр, оннуттан раз ити благотворительное пожертвованиелар киирбиттэринэн 7 мөлүйүөн курдук киирбитэ. Ол үп, үп үбүнэн биһиртэн ылбыт урукпут бу суоҕа сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар намтан дьолуоттарга ас, таҥас, сап, оборудование, техникалары атылаһаммыт тиксэрбиппит. Онтон бу иккис командировка мин эмиэ сылдьыбытым. Халайааччыбыт Винокуров Алексей Иванович халайан сырытта. Эттиэ буолан сылдьыбыппыт. Уонна оттон бу командировка уратыта диэн туох буолла? Биһи повардаах барбыппыт уонна алгысчыттаах. Тоҕо повардаах бардык диир буоллаххына, оттон мантан биһи сахалыы эт икки убаһа миэстэтэ, икки убаһа, биир копченый уонна биир тон эт илдьэ барбыппыт уонна икки куул балык хобо. Ону таһынан оттон эрэллэртэн ити сливочнай арыы уонна араас сироптары илдьэ барбыппыт. Ынырык улахан объемнаах тугу илдьибиппит маллары ол курдук ол таһынан өссө ити антах уолаттар дьоно-сэргэтэ эмиэ бэйэлэрин кэһиилэрин ыыппыттара. Онтон алгысчыт буоллаҕына Лоҥхо Алексей Михайлович ити Пинигин уруккутунан Хатырык урукку баһылыга бары билэргит буолуо кини эмиэ барсыбыта. Кини тыһыала хоруга буоллаҕына туох дьиэ. Оттон хаһан баҕарыттан киһи ыарахан да кэмнэргэ, ыгым да кэмнэргэ киһи мир таһаҕа буолар быһыытынан туохха эрэ итэҕэйэн, айыыларга итэҕэйэн, оттон көрдөһөн, ааттаһан бэйэлэрин оттон санааларын көтөҕөргө диэн тыаллаах барбыппыт. Оннук оттон биһи мантан барарбытыгар эрдэ былааннааммыт икки группаҕа арахсыбыппыт, Москва тиийэммит, сорохторбут Ростов-на-Дону тиийбиттэрэ, группа аҥаара, группа аҥаара Москваҕа хаалбыта. Ростов-на-Дону баралларыгар буоллаҕына антахтан уолаттары кытта эрдэ билсэр этибит, кинилэр буоллаҕына мотоцикл наада диэбиттэрэ. Ити спортивнай мотоцикллары антах айаннарбытыгар бадарааҥҥа, тыыннан онон-манан барарга түргэн хоос мотоцикллар наадалар диэбиттэрэ. Онтон Ростовка чэпчэки сыаналаахтары көрөммүт, онтон ылыахпыт диэн буолбута. Уонна Аян Транс тэрилтэ бу Нам улууһугар фондаҕа туох бэлэхтээбитэ, фермер УАЗик. Ол була Ростовка турар этэ. Ону уолаттар ол иккис группабыт антах тиэннэр ол мотоцикл уонна ол массыына быһаарса тиийбиттэрэ. Онтон бастакы группабыт Москва халаммыт оттон таҥас-сап, араас оборудованиелары, техникалары ылбыппыт. Уонна барытын түмэммит Москваттан грузовик арендаламмыт, малбыт даже баппатаҕа, онно прицеп эмиэ арендалаабыппыт. Ону таһынан фермербытын төптөрү Ростовтан Москваҕа сүүрдэн аҕалбыттара уолаттар. Уонна бу икки массыынанан Москваттан Ростовка тиийбиппит. Түүннэри айаннааммыт. Уонна түүннэри же СВО туоҕар боевой действие зонатыгар киирбиппит. Новоазовск диэн куоракка тиийбиппит. Опорный пункт баар онно. Онно буоллаҕына хахалбы хаха эрин киэнэ. Онно биһи биир дойдулаахпыт Соловьев Николай Анатольевич Холбуйааччынан үлэлиһитэр этэ. Ону көстөн барытын биһини график туруоран, инструктажтаан, командирдары кытта кэпсэтэн. Барытын маршрут оҥороммут уже оттон по направлениям уолаттары көрсө күн аайы сарсыардаттан сэттэ чаастан киэһэ уоҥҥа 11-гэ дылы уолаттары кэрийтэлээммит бу кэһиилэрбитин түҥэппиппит. Онтон уолаттары көрсөргөттөн туох буоллаҕа дии. Оҕоһунча бу Нам улууһуттан оҕоһунча уолаттары көрсүбүппүт. Ол уолаттарыттан уолаттарга барыта комплект үрүксээктээн, туох ылбыт малбытын барытын тэннээммит бу турсугар дылы, наскытыгар дылы, термобельеҕа, бэргэһэтигэр рациялары мантан хаха быһах инньэ барбыппыт, олору хаха быһахтарын, туох Нам улуһун былааҕын, Саха сирин былааҕын, ыраас харысхаллары, оҕолор суруйбут эҕэрдэ суруктарын барытын түмэммит олох хеттон комплект оҥорбуппут. И то онно тиийбэтэҕэ, онно опорный пункт Соловьев Николай Анатольевич кэпсэтиитинэн эбии опорный пункт резервнэй туоҕуттан малыттан эмиэ эбэннэр оҕуһанча комплект оҥороммут уолаттарга биирдиилээн ити по направлениям түҥэтэлээбиппит. Уонна бу ровно ити опорно пууҥҥа бу Алексей Михайлович туох алгыс этэ турар. Таатта куораттарынан сылдьар буоллахха барытын үксэ кэрийдибит. Херсонскай областка эрэ тиийбэтэхпит уонна Запорожье, Донецкай уонна Луганскай областары барытын үксүн кэрийбиппит. Оннуттан этиэм этэ туох кырдьык антах байына балаһыанньа буолан мэнээх ыллын даҕаны кэлбэккин барбаккын барыта согласование барыта көҥүл барыта маршрутунан оннуттан Николай Анатольевич хата үлэлиир буолан онно командирдары да билэр буолан быһаарсар буолан барытын оттон суолбутун арыйан блокпостары кэпсэтэн барытын үчүгэй баата этэҥҥэ кэлиэх тиийиэхпиттэн кэлиэхпитигэр дылы барытын биһини арыллыһытта. Онтон манна мантан барарбытыгар эмиэ грузовой ити туохха эмэ кыра кэккэ кэпсэтиилэр проблемалар бааллара. Ол курдук биһи мантан эт уонна тоһобот эттэхпитчэ. Онно барыта эмиэ ити таможняҕа проверка бөҕө аны быһахтардаахпыт. Быһахтарбытын холодное оружие киирэр, онон эмиэ барытын быһаарсан таможня аһарарга постпредство күүскэ биһиэхэ көмөлөстө. Онно эмиэ улахан улахан махталлаахпыт. Так, антах буоллаҕына суо туоҕар икки упорноппун баар, Хаха Эриҥкэнэ, Новозовскайга уонна Луганскайга. Онно эмиэ Хаха уолаттара бары антах командированнай үлэлии сылдьаллар. Кинилэр эмиэ биһиэхэ күүс-көмө буолан ынырдаахайдык көмөлөстүлэр. Даже бу биир оҕону көрсөөрү 600, суткаҕа 600-800 километры айаннаан тиийэр этибит. Оннуттан ынырыктаахай айаннары, ынырыктаахай туохтары бэрэбиэркэлэри ааспыппыт. Например, блокпост бөҕө баар, онно барытын эмиэ ааһарга контроль бөҕө, барытын һээкэйдэргин арыйан көрдөрөҕүн, паспордаргын иин барытын тутан олороҕун. Түүннэри аарга уже комендантский час, эппиккэ блокпостка кэлэргэр фараҕын араараҕын уонна салонун уотун уматаҕын. Чтоб бу салоҥҥа хас киһи баара, тугу дьон иһэллэрэ барытын бэрэбиэркэлииллэр. Лишнее движение буолла даҕаны на поражение ытан иһэллэр. Оннукка тоол Николай Анатольевич хата ынырыктан кэпсэтиинэн көмөлөстө. Инник балаһыанньалар этэ. Обстрел бөҕө, дрон бөҕө ытыалааһын эмиэ аттыбытынан ааспыта, оннуттан кырдьык сэрэхтээх рискованан баайда кырыттыбыт. Даже биир иһиккэ муна сырыттыбыт, ийэн түүннэри. Онуттан сотовый сибээс суох. Ити тугиис диэн башы үлэлээбэттэр. Онуттан барыта тугунан эрдэ картанан көрөммүт айаннаабыппыт. Конечно, тэһэрии тыынанарык олохтоохтор буоллаҕына сорохторо кырдьаҕас өттө үчүгэйдик сыһыаннаһар, кырдьаҕас өттө хаалбыт, үксүлэрэ эдэрдэрэ буолааттан ким Россияҕа көспүт, ким Украинаҕа көспүттэр. Онтон бэтэрээ өттүгэр ити Мариуполь, Мелитополь өттүгэр кэллэххинэ олохтоохтор сөбүлээбэттэр эбит. Оккупаннар курдук көрөллөр биһини. Тем более биһи бу азиатскай эрэйдээхтэри олох маҕаһыыҥҥа да киирдэххэ, заправкаҕа да киирдэххинэ том бааты кэпсэтэллэр. Бу киһи киирбит да суохту диэн даже көрбөттөр даҕаны. Онуттан Эрдэ инструктаж ылбыппыт, туох да конфликка киирбэккит, туох даҕаны перепалка буолуохтаах, ыллыгыт бардыгыт кэллигит диэбит. Айаммыт буоллаҕына эмиэ туох, барыта сып-сап, түргэн баатык, кэлии барыы онно мэнээх турбаккын, мэнээх хайабаккын айаҥҥа тохтообоккун, барыта Бардыбыт даҕаны кэллибит, биэрдибит, көрүстүбүт диэн курдук. Уолаттарыттан көрсөммүт, уолаттар кыдьык кэтэһэллэр эбит, көмөҕө наадыйаллар эбит. Тем более бу кыһын хаҕаланан эрэр этэ, тымныйан уже хаартар, бадарааннар эмиэ биирдэ хаар түһэр, биирдэ ардах түһэр, онно погодалара күн аайы уларыйа сылдьар. Уолаттар иккилии ый блиндажка ыһыталлар, окуопа аһаталлар, таҥас-сап бүтэн, аҥаардас ити кутуйахтара олох хордооннор ынырыктаахай туох стрессовай балаһыанньаҕа сылдьаллар. Это онуттан биһи үчүгэй маллары хайааммыт үөрдэн, аҕыйах бириэмэ үөрдэн улахан махталлара муҥура суох. Көрсөргө үчүгэй, но арахсарга эмиэ уолаттар даже харахтары ууланар этэ. Ынырыктаахай оттон бэйэ бу биир дойдулаахтарын көрсөннөр куустуһан, ыллаһан тархаһарбытыгар кыдьа арахсарга ыарахан баай этэ. Но уолат уонна да уолаттар биир үөрбүттэрэ диэн бу дойдуларын төрүт астарын амсайаннар Өргүлэрэ көтөҕүллэн үчүгэй баатык эмиэ оттон астына махтаммыттара. Мин буоллаҕына ити оскуолабыт поварын илдьэ барбыппыт. Новгородов Мичил Александрович кини үчүгэй баатык эмиэ дьиэ арендаламмыт ас бу убаһа албыт убаһабытын, хобобутун жарилаан, ис буотарах буһаран, саламаат буһаран, лэппиэскэ, алаадьы буһаран уонна ити сироптарбытын барытын эмиэ иһиттэргэ хайааммыт, тыыраммыт уолаттарга кэһии курдук итибиппитигэр олох антах астарыттан барыта туох буоллаҕа күн аайы биир-биир онон тиийбиппитигэр олох туох бэ буолбуттара үөрбүттэрэ муҥур этэ. Так оттон кыдьык ити олох боевой действие киирдэххинэ куораттара олох туохтар Сталинград курдук олох барыта биир даҕаны ыалай туох суох объект суох ыттар сылдьаллар уонна биирдиилээн хаалбыт кырдьаҕастар эрэ бааллар. Онтон ити сорох өттүлэрин бу биһиги дойдубуттан хайыыр эбит Төптөрү маны чөлүгэр түһэрэр эбит. Ол курдук асфальт суоллары, дьиэлэри тута сылдьаллар этэ. Ити уже ылыллыбыт пууннарга. А так иһирдьэ киирдэххинэ оттон кырдьык туох хартыына олох атын. Уонна оттон туох Уолаттары оттон барытын көрсө сатаабыппыт, но передовойга сылдьар уолаттарга, ити опорно пууннарга туох хаалларбыппыт. Оттон һээкэйдэрин адресына маннык барытын маркировкалаан, барытын ааттарын суруйаммыт хаалларбыппыт. Онон кэнники опорно пууҥҥа пууҥҥа үлэлиир уолаттар туох хайдах таххыбыттарынан бириэмэлэрин көрөннөр тиксэрбиттэр этэ. Тоһорохторго тиксэрэ иликтэр, балаһыанньаттан көрөн. Оннуттан сөҕөллөрө диэн туох атын регионнар ынырык ымсыыраллар этэ. Бу туохтаах сахалар кэлэҥҥит уолаттаргытын, буойуттаргытын көмүс э маннык поддержкалыгыт диэн. Кинилэргэ улаханнык кэлбэт эбит. Биһи кэлэрбитин, например, Мэҥэлэр кэлбиттэрэ, Ньурбалар бааллар этилэр, Өлүөхүмэлэр кэлбиттэрэ. Таатталар уонна Кэбээйилэр кэлээри сылдьаллар этилэр. Олор эттэр эмиэ барыларын сахалары көстөн эмиэ маннык биэрэллэр буоллаҕа дии. Ону уочаратынан олох кэлээһин сотору-сотору бу сахалар тувинистар бүрээттэр олох сөҕөллөр этэ. Однопатчаниннар. Бу сахалар ынырыктыктаҕына түмсэҥҥит көмөлөһөр эбиккит диэн. Госпиталга сылдьыбыппыт. Госпиталга саха кыргыттара бааллар этилэр. Биэс кыыс. Кинилэр оттон эмиэ ынырык ыарахан балаһыанньаҕа бу уулаары турар зданияҕа раненайдары уонна баһарбыт байыастары уонна ити туох оттон эмтииллэр уонна психологическай туох көмөлөрү оҥортообуттара. Оҥортуу сылдьаллар этэ. Эмиэ оттон махтананнар кинилэргэ эмиэ да кэһии. Ону туох буоллаҕа диэн. Нам эрэ улууһун буолбакка сахалар эмиэ таххаллар этилэр. Олорго оттон эмиэ эн бу намҥын ээ нам буотаххын диэн туора хайаабаккабыт основной оттон намнарга биэртэлээбиппит. Онтон уже туох ордубуту эн. кыра хаһаас хаалбыттарын туохтарга биэртэлээбиппит ол саха уолаттарыгар туспа атын улуустарга. Онон оттон ыалбыт-хорукпут Итистэ диэххэ наада. Оттон бу итиһии буоллаҕына, конечно, бу Нам улууһун олохтоохторо эһиги үп-харчы бу фондаҕа биэрэҥҥит бары күүс-көмө уолгутугар махтаныам этэ бу фонда аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан, уолаттар ааттарыттан. Конечно, оттон уолаттар морально ылайбыттар. Хаһан бу сэрии бүтэрэр бүтүө диэннэр күн аайы оттон өлүү-сүтүү буолар диэн араас туохтары кэпсээбиттэрэ, ситуациялары кэпсээбиттэрэ. Конечно, ону истэргэ кыдьык киһи ыарахан, өлүү-сүтүү күн аайы буолар дииллэр, ылайдыбыт дииллэр. Даже оттон морально ити ылайаннар дьоннор ити алҕаллар да эбит, ытыыллар да эбит. Онон биһи тиийэммит ити кыратык аҕыйах да бириэмэ буоллар тиийэммит уолаттартан санааларын көтөҕөн бу алгыс ыланнар бэйэлэрин төрүт астарын амсайаннар таҥас табыланнар үөрүүлэрэ муҥура суох. Буттан ити матсыкыллары түҥэтилээбиппит уолаттар ити көрөкүл бүтэр уолаттар ити нам уолаттара сылдьаллар. Эмиэ таапкалааннар ити уже на месте сүүрдэннэр махталларын угураһыах. Бу оһох ылбыппыт, бу була украинскай ити туох тааҥка истэн турар уолаттарга ити харысхал биэртэлээбиппит. Оннуттан ити прицеллара, оптикалара наһаа ыарахан баайалар. Конечно, оннуттан адресно аккаастаабыт уолаттарга. Бу уоллары барыта бу бомбежка көрөн ити дьаамалар бааллар. Ити барыта вырыттар. Уонна ити тааҥка башента сытар барыта хуол кытыытыттан туох диэххэ. Сэрии да буолбут сирэ бу көстөр барыта. Биһиги оттон мэнэ аҕаллыыр даҕаны маннык эмиэ фото, видеосъемканы көҥүллээбэттэр, барыта массыынанан айаннаан иһэммит хайаабыппыт. Оннуттан туох диэн баар ити бассаапка эмиэ этэллэр дии, хахалар барыта хахалар да хахалар дииллэр. Конечно, ардах тиийдэххинэ хахалар көрдөххө элбэхтэр. Но в основном это, конечно, нууччалар бу атын да омуктар эмиэ баһаамнар элбэхтэр олох. Оннуттан олохторо олох туохтук олорбуттар эбит. Оттон дьиэлэрэ көрдөххүнэ оттон араас наһаа баайдар бааллар эбит уонна наһаа дьадьыҥылар бааллар эбит. Орто средний туох уровень дьонноро суох дииллэр. Онон ити бу Восточная Украинаны кырдьык Западная Украина олорбаттаан олорбут эбит. Пенсия талбаттар, хамнас талбаттар эбит. Уонна техникаларын көрдөххүнэ олох сэбиэскэй хойустуу хаалан хаалбыт туга эбит техникалара Запорожец диэн, Москвич диэн, Днепр мотоцикл диэн ханна туктарын үчүгэй баатык көрөннөр сүүрдэ сылдьаллар. Дьэ оннуттан боппуруостар баар буоллахтарына эппиэттиэҕим. Уопсайынан оттон бу фонда тэриллэн оттон маннык көмө олох наада эбит дии санаатым. Тэрийбит оттон эппиттэрин курдук балаһыанньа билигин ыарахан. Бүтүө хаһан бүтүө биллибэт. Онон оттон инникитин даҕаны бу маннык акцияларга, хамсааһыннарга туора турбакка көмөлөһө туран, уолаттарбытыгар көмөлөһүөххэйин, хаһан баарыттан тыл диэн хаамай тыбыгырахан бириэмэҕэ эһэлиигэ хаамыттан көмөлөспүт тыл буоллаҕа. Онон биһи мантан олороммут эмиэ инник үп-харчы хомуйаммыт дьоммутугар, уолаттарбытыгар көмө ууна туруоххайын диэн ыҥырабын. Оннуттан бары этэҥҥэ буолан, доруобай буолун. Бу буойун түмсүү бу маннык туоһунан сылдьан эрэн бу тэрилтэлэринэн эмиэ сорудахтаахтар отчуттар бу сыл устата төһө үлэ барбытын төһө үп хомуллубутун онон эмиэ отчуттуохтаахтар. Мин аҕыйах тылынан билигин боппуруостааһыҥҥа уонна этиилэргэ киириэх иннинэ эмиэ нэһилиэк сэбиэтин кыратык отчуттур. Ол курдук оттон биһиги бу нэһилиэк сэбиэппит буоллаҕына бэһис сылын сүүрбүт кыһыл көһүннэр талыллыбыт саҥа депутаттар туохтаатыбыт. Туох диэххэ бу 2023 сылга 23 текстин күнүм. 23 сылга сессия, сэттэ сессия 19 вопрос быһаарылынна, онтон 12 быһаарыы уонна сэттэ постановление. Бу 12 быһаарыы нормативнай характердаах, ол аата биһиги туохпутугар бары туохха толорууга уурулар. Основной туохпут бу манна биһиги бу муниципальное образование уставтаах, ол уставын федеральнай законнарга сөп түбэһиннэрии, олору бу 2023 сылга аҕыс федеральнай законҥа сөп түбэһиннэрии тугар үлэ барда. Ол курдук бюджеппытыгар буоллаҕына аҕыста уларыты киирдэ, уларыты диэн поправка. Ити сыл хаҥатыгар, сыл бүтүүтүгэр ылыллар бюджет биир сыпаранан ылыллар, онтон корректировка бюджета диэн эмиэ сыл устата хаста да буолар. Быйыл аҕыста буолла, элбэх оҕусто уларыттыбыт. Тугунан постановлениенан алта киһибит биһиги Хатыгыры нэһилиэкпит ытыктабыллаах дьоно буоллулар. Уонна буоллаҕына туох диэххэ биһиги эмиэ прокурорскай надзорга сылдьабыт. Прокурорскай надзорга сылдьарбыт быһыытынан биһи эмиэ прокуратура биһиэхэ бу ханнык законнарга сөп түбэспэппитин нормативкаатын диэн туохтур буоллахха уопсай биэс прокуратураттан биэс требование алта представление киирбитинэн биһиэттэн бардыгар эппиэт биэрэн иһэбит уонна ыйдата бу нормативно-правовой актарбытыгар төһө туох оҥоһуллубутун эмиэ прокуратура туттаран иһэбит. Туохтук этэр буоллаххыттан 2023 сыллааҕы бюджет 22 сылларга ылылыннаҕа дии. Декабрь ыйга сыыппарата кырыһыабай баҕайыта киһи астына үөрэ-көтө ылынар курдук гынан баран инфляция да сиир быһыылаах, сыана үрдээһинэ да сиир, гысыым үрдээһинэ сиир, оннотон основной туохпут үрдээһинигэр туохтан бу 2023 сыллааҕы бюджеты биһи барытын ахсынньы ыйга туттуохтаах хамнастан ураты тугу барытын туттан бүтэрэн кэбистибит. Маннык ханна буолбат этэ. Эн сыл бүтэһигэр кыра туорана хаалар буолар этэ даҕаны оннук быйыл буолбата тоҕоро. Тын бу 2024 сыллаах бюджет эмиэ сыпырата туохтаатахха көрдөххө кыраһыабай курдук гынан баран бу мантыйбыыр эмиэ да ол коммунальный услугабыт үрдээһинэ, хамнас үрдээһинэ эмиэ иһин биир араската чугаһатара буолуо. Мына туох диэн этиэххэ наада. 2021 сыллааҕы бу туохпут специальная военная операция буола турар эмиэ киһи билэ көрө истэр в основном WhatsApp, Telegram ситиминэн көрөн олоробут. Туохха бэйэбит испитигэр киирбитэхтэ улууспутугар киирдэхпитэ муниципальнай выбордары ыыттыбыт. Ити күһүн Уонна оттон туох үчүгэйдик ыттыбыт. Онно үчүгэйдик биһи бэйэбит куоластаатыбыт, ол курдук баһылыкпытын Юрий Никитич иккис сурукка хааллардыбыт. Бары билэҕит, бүннэн этом баһылыктар биирдири сурук олороллор этэ. Онон биһи оттон бу Хатыҥ Арыы нэһилиэк быыбардааччылара үчүгэйдик эптээхтик таба тайанаммыт, быыбардааммыт элбэх бырыһыаны биэрэммит эмиэ оттон бу үс көмө буоллубут улууспут сайдыытыгар. Онон мин махтаныаҕар тустаахпын. Ити кылгастык инник либо вопростааһыҥҥа киирэргэ бириэмэтэ биэриэххэ диэн кылгас баайтык иһитиннэри оҥордум нэһилиэк сибиэтин үлэтин. Вопростааһыҥҥа киириэххэ дии. Вопростааһыҥҥа маарыҥҥа эппитим курдук үстэн биэс мүнүүтэҕэ дылы уонна этиилэргэ сыанабылбытын умнуохпут, сыанабылбыт биһириибит, биһирээбэппит диэн уонна манна маарын өйдөөн эппэтэхпин Туһааннаах специалистар бааллар, туһааннаах специалистарга конкретно личный вопрос баар буоллаҕына эмиэ тириэрдин дии. Манна микрофону свободный микрофону ыытан кэбиһэбин. Ким хаалгырый? Бырастыынан мин былырыыҥҥы киирбит вопростары Этиилэри Этиилэри вопростарга Там маар эмиэ нужен вопрос киирэн эмиэ курдук Олора туох диэн Автодорога из квартала Озерный Селина Селин Андрей Петрович ыйыппыта. Манна буоллаҕына бу суол үөрэтэн көрдүбүт. Сайыннары направление курдук баар дии. Ол кыһыннары эмиэ бадарааҥҥа иһин кутуу суол оҥороллор диэн этэ. Онон ааспыкка эмиэ эппиэттээбитим. Это үөрэтиигэ ылан көрбүтүм гынан баран быйыл кыаллыбата. Миэхэ ыллаана атын бэйэм нэһилиэгим иһигэр холобура Новая диэн суол боппуруоһа киирбитэ, Клавдия Петровна Носкова киллэрбитэ, манна о ремонте дороги улица Новая. Бу үлэҕэ барыахтаах, в принципе, ханна чугаһыннаҕына олорбут диэн этэбит. Дальше опоры ЛЭП в аварийном состоянии требуется вынос за пределы земельного участка по улице Новая диэн. Бу манна буоллаҕына Сурук барбыта реестрга. Бид оннор буламмыт графигынан, бу маны билэбит, графигынан көрөммүт итилэн оҥоруохпут диэннэр эппиттэрэ, ону то контроллаһан илдьабыт, но пока эмиэ оҥоһулла илик Связь өттүгэр Раиса Дмитриевна Белоногова неудовлетворительная скорость интернета диэбитэ, онно бастакы хардыыны оҥордубут. Ол курдук молодежный кварталыттан саҕалаатыбыт. Остуолбалара, туохтара барыта проегын оҥорорго простой диэн объема кыра диэммит олунан бардыбыт. Онно оптоволоконно интернет үлэҕэ киирдэ. Постепенно ити уличное освещениенан эмиэ постепенно барабыт курдук интернеттэн эмиэ баран иһиэхтээхпит. Интернет диэн билиҥҥи үйэҕэ саамай тыын вопрос диэн этиэххэ наада. Сотору бары билигин уже дьоннор дьиэлэртэн тахсыбакка эрэ ол интернеттэн хакаастыыллар. Дьоннор үлэлииллэр. Кэнники олох интернеттэн үлэ даже буолуоҕа. Дьоннор оҕолорбут дьиэлэртэн олороннор хаччы үлэбэтин интернетинэн диэбит. Ол иһин олох тыын вопрос аны итиннэ кээти кеме үлэ аҕаланна диэн этиэххэ наада наконец-то. ЖКХ уличное освещение по дороге школа диэн Маркова Мария Николаевна этэн турар, маны толордубут диэн этэбин. О замене летнего водопровода с металлической на пластиковый полк Калистрата Еремеева диэн Маркова Мария Николаевна эмиэ эппит этэ. Бу эмиэ туолла диэн этиэххэ наада. Об отсутствии детских и спортивных площадок Ильин Андрей Петрович этэ бу оттон үөрэтиллэ сылдьар, бу ылын даҕаны эмиэ билигин сертифицированнай эрэ площадкалардаан, ол иһин бу сылга эбии площадка в принципе оҥоһуллубата гынан баран, туохха проектный үлэнэн планынан площадкалар иһин проектар оҥоһулунна, билигин үбүт тайан эмиэ дальше үлэ барыахтаах. Об отсутствии уличного освещения в квартале Озерный диэн эмиэ Ильин Андрей Петрович ыйыппыт. Матыыбыт туолла диэн тиэттим мааҕын об общежитии бюджетных работников Павел Николаевич Конечников даһажыбыта бу вопрос пока калуака турар, олус устук, конкретная программа суох. Одан баран биһиги боруобалааммыт биир программа боруобалаан кытынныбыт даҕаны пока бу үбү сылга табыллыбата. Где-то наада вопрос. Ага. Оннотон об отсутствии уличного освещения улицы Пролетарская, улица 50 лет Победы, Пана диэн боппуруоска киирбиттэр. Манна буоллаҕына Пролетарская улусса проега оҥоһулунна, Решетникова улусуна кытта проега оҥоһулунна. Но у меня варианты ППМИ-нан оҥорторуохпут диэбиппит, ону пока проега бар, билетин источнигын пока булбакка олоробут, но үлэтиннэ хаалында. Дальше уонна туох диэн Об ограждении мусорного контейнера по улице Египна диэн вопрос киирбитэ бу бу көһүллэр көһөрө буолуо. Илья Винокуровпут вот Чаҕылҕай Винокурова диэн бултаата бу сыһы өлбүттэр дьэ Чаҕылҕай Винокуров быйыл юбилейный ыла памятниктан наһаа чугас мусорный контейнер баар диэн уже арааһа эмиэ сайын кылгас кэмҥэ көһүөхтээх диэн этэбин. Чэ, былырыыҥҥы киһи вопросата. Так, вопростааһыҥҥа этиилэргэ сыанабылга ким туох этиилээҕий, вопростааҕый? Манна главное бики хаалан надо. Дальше баранчы. Ким эрэ бастаан хаҥараны китэ. Эми Андрей Петрович да, пожалуйста, Андрей Петрович. Андрей Петрович активист, молодец. Так, ити туох суол туһунан эттигит? Диэн өйдөөтүм быһыла. 2023 сылга кыаллыбата диэн эттим. Онтон дальше Кыллыба диэн буолбатах. Просто хоппой. Дальше бүт туһунан эттигит бүгүн наан иһэммит хас наһаа элбэх ытылар эбин уопсайынан тан ханна тугу үлэлиирбин иһин барыдаҕыт оҕурсубуттан элбэххит оны ыттар наһаа элбэхтэр барыта чаанай ыттар Бары ошейниктаахтар, туохтаахтар. Үчүгэй баайдык ыстырааптыахпыт диэн туохтаабыккыт даҕаны сурук кэлэр, ватсаптарга иҥин. Биирдэ киһи ыстырааптанан туохтанан ыт баайыллыбытын көрбөппүн. Максим Кирович Аммосов уулуссатыгар билигин кэлэн иһэн көрбүтүм. Ыт сыбаайбата буола турар. Уонна ити уулуссаҕа сылгы баазата баар. Хас да сиринэн баар. Эмиэ сылгы нэһилиэк иһигэр туруохтаах диэн окуоҥҥа баар буолуохтаах. Ону өйдүүбүн. Барыта оҕолорбутугар, тохторбутугар, кэрэ аҥардарбытыгар, кырдьаҕас дьоннорбутугар куттал үөскэтэр. Ону өйдүөхпүн наада. Пока туоҥа биирэн тахса илигинэ. Кыаллар боппуруосту кыаллыба боппуруосту. Уонна ити Левин уулуссатыгар аатар иннэ. Главное улица диэн туруоруохха наада. Эмиэ иэдээн тахса илигинэ. Тоҕо эрэ правило правой стороны диэн баар ким да тутуспат. Ким эрэ күннэри көтүөхтэргэ диэри хайдах дуу ыарахан остуол. Көтүтүү бөҕөтө. Эй, туох Үчүгэйинэн ханалыыбын. Бу отчуоту биһириибин аһа. Үлэҕэ түһэн махтал. Инньэ үлэлээтигит. Махтал. Өссө дьонно истиэххин онтон биттэһээҥи киириэн дии пока раз битте. Дьон биэрин Андрей Петрович, эй Андрей, эй Андрей. Үтүө күннэр кэлэбин. Мин ити общественность мустар, түмсэр, сирбит, балаҕаммыт туһунан ыйытыахпын баарабын. Биһиги ити улахан тымныыларга тоҥон хаалан улахан эрэйи үөскэттэ. Элбэх былааннаах этибит, үлэлиир. Ону ханна даҕаны билигин түмсэн үлэлээбэккэбит оттон үлэбит уже туран хаалла. Ону хаһан оҥоһуллуоҕай? Конкретно уонна кэлэр сылга, это кэлбит бу саҥа сылга реконструкцияланан оҥоһуллуо дуо, благоустрой, били кырдьаҕас дьоннор сылдьар түмсэр сирдэрэ буолан благоустройство тутуллара буоллар диэн баҕа этэбит. Уонна онтон Иван Дмитриевич бэйэм билэҕин дии, туох көмүлүөк оһох тутуохпут игин диэн былааҥҥа киллэрбиппит сиили буолар дуо бу сылга. Ити саамай туохпут биһиэхэ түмсэр сирбит балаҕаммыт оҥоһуллуон наада диэн көрдөһөбүт. Уонна ити депутаттарга вопрос баар. Ити билигин депутаттар туохтан иһиттэххэ мунньахтаатыбыт, баһаардыбыт, баһаарыны ылынныбыт эрэ диэн өйдөбүлү ыллым. Онтон депутат үлэтэ дьиҥинэн киэҥ буолуохтаах этэ. Түөлбэ салайааччыларын кытта тэҥҥэ үлэлэһэн бу түөлбэ олохтоохторугар көмөлөөх буолуохтаах этилэр дии. Онно тугум үлэ барда дуо? Уонна дальше туох былаан баарый? Диэн ыйытаатынабын. Онтон Иван Дмитриевич уонна Усенан бу дьоннор нэһилиэнньэ баарыгар баарынан этиэхпин баар, махталбын биллэриэхпин баарым. Бу Надежда Дмитриевнаҕа биһигини иилээн-саҕалаан илдьэн дьаһайан биһини түмэригэр уонна туох баар үлэбитигэр күүс-көмө буоларыгар махталбытын биллэрэбит. Ити мин бэйэм ааппыттан биллэрэбин. Мына бу администрация үлэтин биһириибин. Пока дьон токутур кэмигэр эппиэттии олоруоххайын. Так, вопрос ити. Вопрос үлэ барар даҕаны ол кыллыбат киэҥ баай үлэбит. Өссө салгыы Крымковтан үлэлиэхпит аныыбын. Так, өйдөтөр үлэни ыытааттылар. Штрафтамматылар буолбатах, онно кыра онно паананы дьон штрафтанна. Сол итини Киэҥ араҥаҕа тарҕатыытынан дуу уонна өссө да киһи штраф. Короче, да итиннэ нюанстардаахтар. Бу вопрос туруоҕа. Бу кыамта диэн баар сен. Бура приемнига таҕыстаҕына эрэ дьиҥнээхтик үчүгэйдик улаханы оҥоһулуннаҕына эрэ вопрос быһарыллара буолуо дии саныыбыт. Онон да улууска Отчуттуу кэллэхтэринэ өссө туруорсуохха наада, нэһилиэнньэ олохтоохторуттан этии киириэн наада. Биһи баһылыктар буоламмыт улуус баһылыгын кытары мунньахтарбытыгар ити боппуруоһу таарыйабыт. Онон нэһилиэктэр кыттыһарга бары бэлэмнэр, кыттыһан туран улахан биир спецприемник для животных оҥорон онно симиэхпитин баҕарабыт, программаҕа кыттыахпытын баҕарабыт. Ону пока Туох эрэ араас биричиинэттэн ылсыан баҕарбат дьоннор, дьоннор ылсыахтарын баҕарбаттар диэх курдук ол итинник үлэннэр эмиэ биир кирдээх уонна аньыылаах-харалаах үлэ диэн аатыран туһалаах. Онтон даҕаны оннуттан хаччы үп өттүтүгэр программаны өттүтүгэр ханна да көрүллүбэтэҕиттэн эмиэ буолар. Баҕа санаа буолунай идея элбэх гынан баран ити эмиэ уонна сокуон өттүтүгэр эмиэ нюанстар бааллара биллэр. Сылгы базата нэһилиэк иһигэр баарын билэбит, Кэнники сылгыһыттарбыт барахсаттар мунгаларын онтон элбэх киһи дьиэ таһыгар көрөр, туттары бопсун онтон мунньахтар, кэпсэтиилэр буолаллар гынан баран биир айахпытынан тыа хаһаайыстыба хайдыахтаах диэн ааттыыбыт, онон ол гынан баран нэһилиэк иһигэр дьоҥҥо, оҕолорго сэрэхтээх сылгылар тэпсибит атын нэһилиэктэргэ даҕаны куорат да иһигэр бааллар, буолуохтарын сөп диэн олох сөпсөһөбүн гынан баран эмиэ олох Дьон чааһынай боппуруоһугар киирии курдук буолар. Так административнай комиссия маны күүскэ үлэлиэхтээх, депутаттар күүскэ үлэлиэхтээхтэр. Бу чааһыгар сааһыланыы үлэтэ өйдөтөр үлэ олох күүскэ барынна да баһылаах. Дьэ, ыарахан. Так, Левина уулусса боппуруоһа ити өйдөнөр, итиннэ биһи уже хамсаныыны оҥоро сылдьабыт. Былырыын былырыыҥҥы бюджекка хаччыбыт тиийбэккэ элбэх баайы туоһулатаатыбыт. Знактар вопроса турар Ол иһин быйылгы бюджетка угабыт ол знактары быйыл сайын сылаас кэмҥэ саастан сайынтан саҕалаан ону Левинаны главное оҥоруохтаахпыт диэн быһаарыныы ылыммыппыт уже диинэ. Оксана Ивановна вопроһугар плана чык балаҕаммыт кыдьык тоҥно икки биричининэн туга Чэ, короче, тоҥно хэп Аха, пара Маалла, хылыйда даҕаны араас үлэлиэхпит диэн бигэ эрэннэрэбин. Олох тымныыга иһин биир оннук үлэ барбат улахан дьаныылаах, ол иһин булаана кыратык сылыйда даҕаны сааскыттан, март, апрель ыйдартан айыахпыт, үлэни хаҥалыахпыт. Балаҕаҥҥа благоустройство туһунан таһаҥа иһиттибит, кырдьык даҕаны толкуйдаан көрдөххө Благоустройство наада курдук, ону иһигэр үөрэтэн, хаҥа үөрэтэн уонна раз-раз. Көмүлүк оһох өттө өйдөнөр дии. Көмүлүк оһох наада, көмүлүк оһоҕу кэсиппит, оҥоруох буолбут, киһини кытта кэпсэппит оҥоруох буолбут, эмиэ балаҕан ирдэҕинэ буолаа дии. Балаҕаммыт объект объекпыт үлэҕэ киирдэҕинэ көмүлүк оҥоһугу оҥоруохтара. Үһүн дуһайын да оҥоруохтаах. Даже оҥорор киһини в принципе баар хөбүлэҥин ылбыппыт. Оҥоро сылдьыбыт үһү. Дальше депутаттар кэннилэригэр Евгений Игнатьевич этэбит. Оттон бу биһиги бэһис созыв депутаттара 11 депутат бары түөлбэлэринэн сыһыарыллан турар. Ол курдук Туохтан саҕалыыр буоллаххына, бу Чэчир түөлбэҕэ Мария Александровна сыһыарыллан турар, Озернайга сыла иккиэлэр, киэҥ оҕус сирдэр диэн, Анна Тимофеева, Анастасия Алексеевна уонна Находкин Сандр Степан Александрович, Виктория түөлбэҕэ буоллаҕына, бу дэриэбинэбит хоту өттүгэр Владимир ким Власов Владимиры кытта мин сыһыарыллан турабыт, Сандара Иванова Анастасия Ивановна туохха Град биэригэр Восток түөлбэҕэ Илья Павлович Евсеев Айсен Алексеевич, Кыһыл Дырына Кровожаркин Дмитрий Васильевич, Молодежка Тарчанов Владимир Валентин Валерьевич сыһыарыллан тураллар. Тон миэстэтигэр һин биир сигнал киирдэ даҕаны, особенно бу сайыҥҥы кэмҥэ водопровод үлэтигэр киирдэҕинэ, миэхэ сразу таххаллар депутаттар. Кинилэргэ эмиэ һин биир хайыллар быһыыллар буолар. Онон мин ыҥырыам этэ бу депутаттары эмиэ хамнатын биэсэтигэр сразу туохтахтар кинилэр эмиэ баһарсыахтаахтар холобура билин проф туох үлэннэн ити ыттары эмиэ кытта хин үлэлэһэ дьаллар эбидэтии үлэтин туох кыаттарбат диэн ыттарбытым бары биир деревня олорот биир нэһилиэккэ олорот онно ыттарбытын тоҕо кыайбаппыт штрафной санкцияда киирдэр мир кыаттарбат диэтибит Киһи бэйэбит хайдах эрэ сыһыаннаахпыт. Сорох дьоннор бу ыт киһи доҕоро диир, сорох киһи буоллаҕына ыт киһи өстөөҕө диир. Онон дьиэ ортотун иһин булан хайыахтаахпыт. Сөбүлэһэбин. Ити сылгы базаларын эмиэ мантан деревин иһиттэн таһаарыахха наада диэбит эмиэ кыайбаппыт. Инник кытта вопростар элбэхтэр. Ити аналгас кими кытта Амосова баар баазаны кытта киһитин кытта мин бэйэм лично көстөн туран ону мин ханна билигин кыһан таххахпыный диэн эмиэ төттөрү эппиэттиир. Инник вопростар бааллар. Иһэр улааны бэйэбит өттүбүттэн ити эмиэ сыһыра сатыыбын. Бу противопожарнай уонна безопасностька профориентационнай үлэни бу депутаттарынан эмиэ ыытыахха диэммин. Онон хаатар бу туох били ыарахан ыарахан оҥостук олорор ыалларга ыытыахха диэммин этэ сатыыбын. Сылдьааччыта сылдьар, сылдьыбата сылдьыбат. Итинник быһылыы эттэхинэ Бар быһаахтыы. Оттон бу марын бириэмэ кылгас диэн биирэн уһун баатык сурбуппут гынан баран ситэ кэпсээбэтэҕим, баҕаста кэпсиэхпин сөп. Бу улуус депутаттарыгар туох үлэ барда диэн бүгүн икки депутат манна барбыт. Уопсайа бу 12 пленарнай заседание буолбута ааспыт сылга. Онно 22 нормативно-правовой акт уонна 42 правовой актар ылыллыбыттара. Онно буоллаҕына бу экономика уонна финанса өттүгэр 31, социальнай сфераҕа 103, тутууга биир плановай туохха самоуправлениеҕа 14. Ити курдук биһиги буоллаҕына бу маны аахпакка эрэ холобурун бэйэбит нэһилиэкпитигэр бэйэбит туохпутугар тугу туруорустубут диэн буоллаҕына биһиги уопсайынан бу хаччы өттүгэр основной мин финансовай туохха комитетка солбуйааччы буоламмын именно бу үп хаччы нэһилиэккэ тиксэригэр сөпкө кэлэригэр уонна туһалаахтык кэлэригэр онно үлэлэһэбит. Онно сөптөөх үлэлэр уонна кэпсэтиилэр даже иисилэр даҕаны бааллар. Ону барытын ааһабыт, ону туоруубут. Иван Николаевич Томей бэртээххин дуу? Мин былааным туох диэх баар онто бу тыа хаһаайыстыбата туох хатын ырыга хаамыйтан туох главный то хаһаайыстыба болар өт буол болар була дьэ аны туох чэн этих барым ити мин ити быйыл мобильный бригаданы хатаан аттаабатым ха миэхэ ыарахан буолла уже транспортнай аҥаардас туох бар аны ити бу кэриэн арыылары иҥ көрөбүн дии бох баай хирэртоммот тукка бары хаһаайыннаахтар хаддаара мин даже маннык этии киллэрих баарым мин элбэх баай кырдьаҕас дьоннор бааллар уже сүөһүлэрин бээлэрэ көрбөттөр Аны мин ты былааҥҥа туох кооператив курдук бэйэм арынаарына диэн гынан дьон сүөһүтүн көрөргө эһигиргэ. Онно буоллаҕына миэхэ оттуур сир баар буоллаҕына возможность миэхэ оҥорор буоллаххытына тугу былааны реализациялыыр. Мин билигин бэйэм да туохпун сүөһүлэрбэр оттуурбар сирим аҕыйах. Билигин ол боппуруоһу көрүөххэ. Арыга элбэх баай сир хаалар. Тоттоору гыннаххына, конечно, бары көрөн хаһайыннаах буолаллар. Ол онно то онно паром Уут быйыл хадаар ити хайааллар дьэ. Уу кэлэ хадаар не кстати бардына оттооһун саҕана. Ону буолла эрдэттэн кимниин эрэ көстөн ду хайдах ду. Булматыттар эмиэ туохтаах буолла буолла паромнаах буоллар дии. Олору кытта көстүөххэ ду. Второйдар наһаа эргэ ду хайдах кэмилэр ыарахаттардаах буолалар дии. Түмэн онно бу бу Аппааныга улахан хаһаайыстыбалар бүтүөн бу Василий этэн аһарыкмар гранын ылла дии тохтобулбут иһин ону биһиэхэ туох күүс көмө буолар кытар тыллар эдэр тохторго билин ким да сүөһүттэн баҕарбыта биһиэрэ барбыт диэн курдук. Тэн биһири диэппин гынан баран баарбыт. Ол бу хайа хайа баран уонна мин бу туохха советка барбын дии при министре сельского хозяйства. Ол онно билин туох үлэлиэхтаахпын аскыттым туох мунньахтаан кэлбит туох агрошколалар кытталлаан диэтэ или нэһилиэнньэ оҕолорун кытталлаан диэтэ. Ол боппуруоһун хайыахпын баҕарабын хотя бы хаас таххан хаар түһэриитигэр көмөлөһөн көмөлөһөн уонна ол сайына мен туох агротуризмҥа мен киириэхпин баҕарабын. Билигин грубо эттэххэ оҕолору туохтан телефонтан таһаарабыт диэн баар этиирди. Мин бэйэм холобура бу оҕолорбун эмиэ куораттан таһаттаатым. Нехтибун диримне оҕолор уолуннар туох хайаатыннар диэммин. Атын оҕолорго мен туһаайан тихпин баарыбын туохчан ол мин үллэһихпин эмиэ баҕарабын бу туох биһиги школа уотахпыт дии Аны модут кыра Аны ула аҕыйах компаниянан ким баҕалааҕа ким даҕаны принуждайдаабаха окко көмөлөһүннэрэхин баарам төрүлэтэ. Уонна то есть сүөһү үлэтэ маннык индиан эмиэ көрдөрөхүн баарым. Ол хайысханнан диэбит. Уонна главный вопрос ол сирбит. Уонна туох туох А то федеральный законы, конечно, кыайбаппыт диye били хаһайыннаах дуу хайдах да ону хадда эрэ бэйэбит нэһилиэк иһигэр дуу улуус иһигэр дуу хайаан оттоҕо буолуохтарына хайда эрэ эрдэттэн быһаарсан дуу хайдах мин холобура сорох дьоннор наһаа бөҕө көрдүүллэр да истээхтэрдэхэн ол кыра сиргэ мен холобура биэскэ барытын оттуохпун баҕарабын табыллара буолар администрация миэхэ оттооһуммар эмиэ көмөлөһөргүтэ биһиэхэ миэхэ буолуо хаһаайыстыбаларга улахан көмө буолуо этэ диэн этиэх Тоҥно Василий тылына этэригэр эмиэ Үтүө киэҥэн буолтут Пааны хатыҥ арыт нэһилиэн олохтоохторо Уонна бу ааспыт сыл миэхэ сүрдээх ситиилээх буолла. Тус махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын аҕа баһылыкта Иван Дмитриевичка Алексей Андреевичка уонна Оконешников Владимир Романовичка эмиэ барҕа махтал буолар. Бу граҥҥа кыттарбар күүс-көмө буолбуккутар. Бу тыл хаһаайыстыбалар туохтартан этэр буоллахха биир сүрдээх сүрүн ыарахан боппуруос буолар орон буоларыттан. Биһи улаана бастаан оттуу киирэбит иһин биир грапаны сөксөлтөн хаҕалаан ойоҕоско киирэбит. Уу түһэн турар кэмигэр итини туттан туһанаатаммыт онно киирэбит. Ол бириэмэҕэ былырыын Торой Хомустаах Орома бастакы рейсэ Нинэйэкэ көһөрөн кэһэр Харыйалаахха. Онтон ол онно биһи оттон тахсарбытар ахан бараммыт биһи уже 2-3 нэдиэлэ курдук кэлиспиппит. Бу дьиҥинэн от кэммэр сүрдээх уһун бириэмэбит Орому таах халтайга кэлэһэрбитэ баран хаалла. Ити эмиэ сүрдээх охсуу буолла. Оппут уже ардахха былдьатан, хайаан август бүтүүтэ дьэ август ортото дьэ көһөн киирэбит. Аны эрдэ ол ойоҕо харыйалаахха ньирэйэккэ киирдэххинэ ойоҕоско бу грабаннар баар сирдэргин сылгылар тэпсэн сиэн кээлэ алааска баара. Ону биир иккис боппуруоһунан туох буолар манна. Харыйалаахха бу күн почти оҕото хоттоотум диэхэ сөп. Ону кыра ылба хаалар эҥин 25 тыһыынча төлөбүрү биир ходуһа аайы тахсыбаттар Харыйалаахха. Онноор Марков Юркалаах күүстээх баай бригада оттуу кайын киирбэтилэр, биһини көрдьөһөннөр оттуктулар сирдэрин ситинэн хаалдырымаара. Онно иһин биир орох дьонтон ол хаһайынаах дьоннор уже уруккуттан оттооппунун билэбин. Орох дьоннор утары бараннар кэлэн сирбин отто бор босхо ситинэн хаалларыма. Онно хорох дьону сирдэрин отторуун ахан дьэ эмиэ 20 киилэ биир буут көдьүүллэр ити эмиэ биирдилээн оннук дьонтон арендаалах эмиэ күүскэ охсон таһаарар биһиэхэ. Итини көрдьүөхпүн баҕарабын атын атын нэһилиэн олохтоохторор итини хайдары үчүгэй баадак саҕаланан кэпсэтэн быһаарсан хайаан ол таах охтоммокко хаалыктар охтообуппут эмиэ ордук буолуйаныбын оны өттөөһүн тугун эмиэ былырыыҥҥыттан бобон тураллар онно арыыга буоллун Ол иһин ходуһаны иһин биир хайдах гынан оттуохха наадайын эмиэ баһарыга эмиэ боппуруос ылыахха наада. Соны этиим бүттэ балаах уонна мантылата үлэлэһиэхпит. Бу тыа хаһаайыстыбалар кэккэлэрэр мен киирдим. Бу ааспыт ыйтан. Махтал. Былгын, Вася, сыанабылгын олохтоох дьаһалтата 2023 сыллааҕы үлэтин сыанабылын эмиэ. Этиэхпитин наада, боппуруостары ылыныллар суруллубут. Оттон биһиримин этим үчүгэй сүрдээх туох буолла бу маннык бастаан баһаҕалаан эрэбин. Дальше үлэлиэхпит, хайыахпыт. Дэриэнэм сайдарын туһугар мен кыһаллыам. Махтал. Бу уолаттар боппуруостарыгар этиилэригэр харда тыл этиэххэ наада хайаан даҕаны. Чэйин эттэххэ, олус үөрэ иһиттим. Аны хамсаныы наконец-то анарар баҕалаах эдэр дьоннортон диэн биһиэхэ оттон кистэл буолбатах дьоммут сааһыран сүөһү көрөр дьоммут сааһа ыраатан бэйэлэрин сүөһүлэрин кыайан көрүммэт буолан эрэр дьоннор бааллара кистэл буолбатах ыраатта. А так ким барыта натуральнай аһы аһыан баҕарар бу маҕаһыынтан ылбакка эрэ бэйэтин сибиэһэй этинэн, үүтүнэн оҕолорун сиэттэрин аһатыахтарын баҕараллар. Ол иһин хара күүстэринэн үлэлии сылдьар дьоннорбут эмиэ бааллар. Ону маннык эдэр хаһаайыстыбалар тэриллэннэр, кооперативтар тэриллэллэрэ буоллар биһиэхэ нэһилиэкпитигэр олохтоохторбутугар олус үчүгэй буолуо этэ. Оттуур сир боппуруоһугар этэр буоллахха, Оттуур сир бастаан кэлээт мин маны чатырдык көрөтүм. Бу оттаабаттар уонна өссө дьоннортон бэйэм барыһын көрдүүллэр. Бу дьоннортон бу сири билдьэхин ана диэн көрөтүм. Оттон кэнники үлэлээн хамсаан баран дьону кытта кэпсэтиһэн диэн баран тутатахпына бу дьоннор тоҕо оттуур сирдэрин тутан олороллор. Ол этэрген бу маннык кооператив тэриллиэн эмиэ баар буоллаҕына онно сирдээх буолтарына кинилэр киирсэллэригэр үчүгэй. Аны туран, баҕар оҕолорбут эмиэ маннык тиксэрдэ туохха хайаан эмиэ өй буланнар, эмиэ төлүлээннэр, баҕар кэнники сүөһү иитиэхтэрэ диэн, сырытыныахтарын баҕарыахтара диэн эмиэ туппутур дьоннор бааллар. Уонна онтон осунан аренда сынадык наһаа ыарахана хоох, чэпчэки, ону киһи кыайан ыараппат, айаабат. Ол иһин онтон улахан оннук улахан накалаат эмиэ бюджеттары буолбат, ол иһин оту сирдэрин син биир төһө кыалларын тыа иһигэр олорор дьон быһыытынан тутан хаала сатыы олороллор. Кырдьык, нэһилиэкпит ахсаана киһибит элбээн иһэр, хамсаныах айылаах дьон баар курдук, ол иһин булана сир-уот өттүтүөр эмиэ кырымчык оҕус. Кырдьык, оттообот дьоннор эмиэ бааллар. Вообще, онно бүтүннүү үүннэрэн олорор дьоннор эмиэ бааллар. Олорор дьоннор онтон сүөһүлэр оһох араара кэлэн оттуур дьоннор эмиэ бааллар. Чэ, балаһыанньа арааһынай. Хас ыал барда чугуй нюанс туох элбэх. Вот. Итинник онон кооперативтар тэриллэллэрэ буолла. Ол кооперативтаах киһи кооперативка киирбит киһи. Холобура, сирдээх киирдэҕинэ, ол кооператив сирэ кэҥээн иһиэхтээх. Аны туран, кооператив тэринэр буоллахытына, биһиги олох программаҕа кыттарга аан арыллан биэрэр диэн этиэххэ наада. Биһи онно нэһилиэк өттүттэн үлэлэһэргэ бэлэммит. Биһиэхэ, холобура, ким бииһиттэр иин бааллар. Судаҕаны бааһыналар бааллар. Киһи туттан үлэлээн баҕалаах дьоҥҥо в принципе условия баар. Биһи ол иһиндэри дьоҥҥо биэрбэккэбит, арендаҕа эрэ тутан уора барытын ыскайдаабакка тутан олоробут. Ону тутан олорор нэһилиэк ыччата, ол гынан хата биһи нэһилиэкпитигэр бар, гынан баран биһи нэһилиэкпит киһитэ элбэх эрээри иэнэ кыра. Эһи маны карта көрөөрүн эрэ Самбаны уонна Уора Хатыҥ арыыны или чугастааҕы нэһилиэктэр модуттары, туохтары бүтүннэри тэҥнээтэххитинэ сиппит кып-кыргыйабыт. Реально. Кыратык ол диги бардах искрэ буолаалар. Кыратык бу диги бардахтына хамаҕатталар киҥнэҕэр. Ону бардахпытына бүтүн буолаалар. Онон онтон төһө да үс бөһүөлэктээхпит үрдүнэн дьоммут ахсаана үс тыһыынча тахсыбыт сир боппуруоһа биһиэхэ хаһан баар сытыытык туруоҕа. Онон биир решение кооператив тэрилиннэҕинэ ол кооператив дьонноро табаттар булаайы. Бэйэлэрэ сүөһүлэрин дьоҥҥо көрдөрөллөр, онно зато или бэйэлэрэ оттуохтарын сөп, өйдөрүгэр или же ол иһи кооперативы халайан ылбыт киһиэхэ биэрэннэр, онно сирдэрин баран сүөһүнү көрөр, онно бэйэтэ онно бэйэлэрин кытта доҕордоспутунан аахсаллар диэн. Итинник паром, паром боппуруоһа олох ытык турбут ыраатта. Итого кэлэн пароммут турунан мистэ. Иннэ отчуттарга улахан кырыымчык тахпытын кистээн хос кэпсээбэппин, туох бара турарын кэпсиэм. Паром чааһынай дьоҥҥо сылдьар диэн, по сути, баһына хаһайсыта ону улус юристарынан үлэлэтэ сатааммыт кыайбатыбыт, былырыын. Зато ааспыт сылга биһиги бэйэбит өттүбүтүнэн хамсанан администрат туох адвокат нанимайдаммыт адвокатынан үлэлээн эрэбит адвокат паром хаһаайыттара бэйэлэрэ эмиэ не против ремоҥҥа ыытыахтарын мин кинилэртэн бу парому буканы былдьаан ыламмын туора нэһилиэк киэнэ олорон кинилэри үлэтэ хаалара киһи буолбатахпын парому үлэлиэхпит просто ол ремоннууругар паром хаһаайына. чааһынай киһи буолбакка эрэ администрация улуус дуу или нэһилиэк дуу буолуохтаах. Ону нэһилиэккэ ылан баран уже ремонтарга программа хапсарга ордук буолар. Онтон ремонтан баран ол дьоҥҥо то биэриэхпитин сөп или ол дьоннору же онно же үлэлэтэбит. Онно ол паролун онно эмиэ айаннаан барда буолбулай. Онон булана ити инник быһаарылла турар суута хаһан буолтаады Герман Иванович? Ботукка да ботукка суут решениета тахсыахтаах орон кимиэхэ бэриллэрэ диэтэ. Ону бэрилиннэҕинэ уже онтон дальше аны үбүгэр хачытыгар кирдиһии министерствэнэн уонна правительство уровенынан барыахтаах. Онно баһылыкпыт улуус баһылыга Юрий Никитевич үлэлииргэ бэлэм. Эһи главное парому бэҕэтигэр ылан кэбиһин диэн заданиелыыр, ону биһи олор иһиллэбит. Онон онтон этэҥҥэ буоллаҕына үбү биэс сылга пароммут киһилии сүүрэр буолара буолуо. Быйылгы сайын бу ремонунан үлэлиэ диэммин олох хайаабаппын. А так быйыл эрдэттэн Торой хомустаахтары кытары кэпсэтэммит, оттон сыллаах кэмҥэ аҕалан оттон дьоннору таскайдаан хайаан порох кэмҥэ паром кэлбитэ дьоннорбут эмиэ хоох буолан иһин биэрбиттэр нюанс баар иһигэр ол ону үлэлээммит оттон иһин таскайдаан оттоотулар а так кэнники хары хайтары буолбута оттон кимэтте диэн Василий ол кырдьык оннук буолбута ынырык уһуннук техника бөҕөтө онно хайдар олоруу буолбута онно хаарын күннэр эмиэ барбыттара ол баар онон ити паром оһох дьоҥҥо оннук буолар но пароммут суох буоллахпыт буоллахпыт уже ол иһин блин оннугу полной мере билэн билэн эрдэхпит А так нэһилиэктэр биһини өйдүүллэр, биһиги Рой хомустаахтар особенно биһини өйдүүллэр, то это биһи пароммут свое время Рой хомустаахтар тыын вопростара, переправа вопроһун биһиннэрэ үрдээн көмөлөһө сылдьыбыттара, онно пароммут билигин иллээри ремонана сылдьар диэн биллэхтэринэ өссө күүскэ үчүгэйдик көмөлөһүөхтэрэ диэммин эрэнэбин. Бу хайын эрдэттэн хаас, то есть билигин дьоммутугар уже ханнык паромҥа бу хомустааҕынан эрэ хааччахтаммаппыт сендерибижде Атын паромнар эмиэ үөрэтиэххэйин. Тоҕо этэргин биһи пароммут сүүрдэҕинэ, үчүгэй капитал кыланнаҕына, анааҥы паромнар эмиэ бары нэһилиэк тыына сылдьар паромнар. Паром хомустаах киһини нэһилиэк тыына сылдьар. Арашты дөкүмүөнэ эмиэ туора вопрос. Итинник ити хаҥа ылбыт туора нэһилиэктэр эмиэ ыллар диэн баар даҕаны. Онтуттар эмиэ улахан вопростаах паромнар барда. Аны барыта нэһилиэк тыына сылдьар паромнар. Биһи пароммут кэлэн кэллэҕинэ бары даҕаны абыраныахтара, биһи бэйэбит эмиэ абыраныахпыт ол иһин Бу сайын эмиэ паромщиктары да күскүллэһэммит, эрдэ бу сайын эмиэ туруурга эрдэттэн үлэ барыан наада диэн диэҥҥэ олох сөпсөһөбүн ити уолаттар эппиттэригэр. Чэ, ити агротуризм, агрошкола түтүөр частном порядке быстыахпыт. Дьэ. Сөптөөх кэпсэтии буолла быһыылаах дии. Так, еще вопрос бар, да? Кэпсэтии буолга диигит Кэпсэтии буолга илик Мин балаанаттан бэйэм үлэлиир оскуолам проблематын бэрт түргэнник таарыйыам этэ. Оскуолаҕа учуутал тиийбэт. Ону бары билэбит. Холобура, обществознание учуутала сыл аайы уларыйа турар. Былырыын икки нуучча тылын учуутала тохтообута, ол оннугар эдэр учууталлар кэлбэтилэр, саҥа учуутал кэлбэтэ. Инньэ гынан мин уурайбыт киһи иккистээн киирэн бу үлэлии сылдьабын. Биричиинэтэ буоллаҕына тугуй? Эдэр учууталлар кэлэллэр, но манна холобура олорор усулуобуйалара дьиэлэрэ суох, тастан кэлэр булат атын улуустан. Арендаҕа олоруохтарын баҕарбаттар, потому что аренда билигин ыарахан. Бастаан саҕалаан саҕалыыр учуутал хамнаһа кыра, Онон буоллаҕына хамнаһын аҥаара барыта ол арендаҕа барар. Баһаалыста бу боппуруоһу хайдах эрэ администрация таһымыгар быһаарыҥ эрэ. Бу биһиги оҕолорбут дьылҕалара уопсайынан нэһилиэк дьылҕата буолар. Бары оттон билэн олороҕут дии ОГЭ, ЕГЭ түмүктэрэ хайдаҕын Биһиги наһаа үчүгэй көрдөрүүбүт суох оскуола. Наһаа куһаҕан да буолбатахпыт, наһаа да үчүгэй да буолбатахпыт. Ити барыта кадртан тутулуктаах учууталтан. Онон буоллаҕына, мин оттон уруккаттан бу Дмитрий Иванович саҕаттан ити вопрос туруоруллар. Эдэр специалистарга обязательно условия тэриллиэхтээх. Онно холобура оскуола дириэктэрэ оҕотоҕун буолбатах, нэһилиэк администрацията, депутаттар онно эмиэ үлэлиэхтээхтэр диэн Балансаҕа турар, олор администрация балансатыгар турар дьиэлэр, квартиралар игин диэн баар буолаллар этэ уруккута. Ол оннуктары эдэр специалистарга оттон хайыахха сөп этэ буоллаа дии. Хайдах эрэ оттон ити туох выход булуохха наада. Иначе ити курдук бара туруоҕа. Атыннык кыайан быһаарыллар. Манна саҥа дьиэ тутуллан тахсара Эбэтэр хаатар хотя бы Нам селотугар, Нам улуус уровенигэр ини туруорсан улууска специалистарга, эдэр специалистарга анаан туох эрэ тэриллиэн наада. Ити итини мин олох этиэхпин наһаа баҕарбытым, ол иһин специально бүгүн ити кэллим. Оту дьоннор харахтарын ааллараллар, баччааҥҥа дылы бу үлэлии илдьэҕим дуо мин диэки курдук мин холобура бэйэм өттүбэр эмиэ оннук туохтары истэбин, ол иһин уурайыахпын наһаа баҕарабын ээ. Но учуутал тиийбэт. Оннук. Онтон буоллаҕына иккис вопрос маннык. Евгений Геннадьевичка. Хатыҥ арыы кинигэ тахсыахтааҕа 5 сыл буолла. Тыһыынча кыайыы 75 сылыгар тахсыахтаах этэ. 5 сыл ааста. Екатерина Николаевна били үлэлээбит бастакы кинигэтэ аҕатын кытта дии иккис кинигэтэ тахсарыгар материала оҥоһуллан бэлэм буолан почти бэлэм буолан Харитина Николаевна онно үлэлэһэ сатаан баран билигин туругун билбэтим гынан баран ити кинигэ боппуруоһа дьылҕата хаһан быһаарылларый 80 сыл буолара бу кэллэ Кыайыы 80 сыла. Ити кинигэ былаана урукку кинигэҕэ киирбэтэх сэрии кыттыылаахтара, тыыл бэтэрээннэрэ олор киириэхтээхтэр. Комиссия сылай улахан комиссия үлэлээбитэ. Ин достаточно материал хомулунна диэн буолбута. Ол гынан баран хаччы тиийбэт диэн биричиинэттэн, хаччы суох диэн биричиинэттэн быһыылаах Бу кинигэ кыайан баччааҥҥа дылы тахсыбакка турар. 5 сыл тухары. Кыайан бюджет ону көстүбэтэ. Уонна оттон биир боппуруоһу эмиэ оттон наһаа миэхэ сыһыана уохта буоллар этиэхпин баҕарабын. Ити Дмитрий Иван Дмитриевич бэйэтэ тугар этэн аһарда, сыһа истибэтэх буоллахпына, Чаҕылҕан Винокуров Чаҕылҕан быйыл юбилейдаах сыла 110 сыла. 2014 сылга олох өйдүүбүн 100 сылын хайда бэлиэтээбиппитин наһаа киэҥник бэлиэтэммэтэҕэ. Онон бу 110 сылын бэлиэтииргэ туох үлэ былааннанарый? Холобура кини поэт эрэ буолбатах, саха биллиилээх поэт эрэ буолбатах, кини тылбаасчыт, кини уруһуйдьут, кини хоһоонноругар элбэх ырыа суруллубута. Ити хайысхалары барытын хабан туран, биһи нэһилиэкпит киһитэ буоларын быһыытынан, итиннэ үчүгэй соҕус культурнай мероприятиелар бараллар эбитэ буоллар. Уонна нэһилиэккэ эрэ буолбатах, конечно, оттон улууһугартан хабан туран диэн этиэхпин баҕарабын. Ити кооператив боппуруоһа наһаа, конечно, барыбытын долгутар гынан баран, билиҥҥи өйдүүрбүтүнэн, ити дьон эппитинэн өйдөөтөххө, ити, ити боппуруос билигин даҕаны быһаарыллара ыраах быһыылаах дии. Итиннэ оттон ол баҕалааҕы күүтэр буоллахха, баҕалаах киһи көстөрүн күүтэн олорор буоллахха, өссө даҕаны хастыгылааһара буолуо. Онон, по-моему, тыа хаһаайыстыбатын специалистара күүскэ үлэлээн ол кооперативы тэрийэр киһиэхэ туох эрэ усулуобуйа баар буолан көмөлөөтөхтөрүнэ, көмөлөөтөххө эрэ оттон ол тэриллэрэ буолуо. А так кооперативы тэрийдэххитинэ дьэ буолуо этэ буоллаҕа дии. Дьэ кырдьык дьэ биһиги тугу эрэ гынныбыт диэн буолуо этэ. Оттон бу отчуоту иһиттим. Бастакы улахан аҥаара барыта культурно, общественно, спортивные мероприятия арылынна. Вот ити нэһилиэк администрациятын, конечно, үлэтэ, кинилэр салайаллар. Онотон нэһилиэк дьоно-сэргэтэ сүрдээх түмсүүлээхтэр. Ол үлэ түмүгэ көһүннэ дии. Онтон тыа хаһаайыстыбатын туһунан итиннэ бэрт кыратык кэннигэр этиллэн хаалбытын эмиэ тоҕо мин сонньуйа иһиттим. Бүттүм. Сыанабыт оттон биһириибит была биһириибит, конечно. Раз, два, три. Этиннэ эппиттиэм, бэйэм эппиттиэм. Да, дьэ, образование үлэһиттэрин наада диэн вопроһу Анна Николаевич туруорсубута үс сыла кытта Тааттан уруккуттан быһа баар диэн билэбит. Ити ыарахан вопрос биһиэхэ устунан дьиэ арендата өттүгэр нэһилиэкпитигэр олус уустук сөп. Биһиэхэ туох буолбатах, оскуолалар үлэһиттэрэ буолбатах. Балыыһалар эмиэ кэлэннэр манна специалистка саҥа терапия биин кэлэр, туора маны быраастар кэлэллэр. Онно эмиэ дьиэ куортаманаар онно проблема бар. Аны дьоннортон квартира туохтаары гыннаххына или ЛОР-га дьиэлэр буолаллар, туох да благоустройствота ин суох, или буоллаҕына вообще сыаналаах буолар дии, туохтаах үчүгэй дьиэлэр. Ону арендалыырга төһө даҕаны улахан киэҥ нэһилиэкпит төһөнөн дьиэ тутулларын үрдүнэн арендалыырга олус уустук буолар. Или сыаналаах, или буоллаҕына олох мөлтөх киһи кэлэн онно соҕотох чүөчэ кэлэн онно эдэргэ ылы олорон дьарыктанар туга олорор условията суох дьиэлэр. Муниципальный фондаҕа дьиэлэр бааллар, особенно Таппааныга бааллар. Ол гынан баран үксүн оттон, конечно, олох кыаммат-түммэт, социально неблагополучный ыаллар олороллор. Онно ол гынан баран хамсааһын хими баар, тахсаллар, айах квартиралар эмиэ кэмигэр тахсааччылар гынан баран, ол квартираларга киһи Четырехквартиркаларга бааллар основном. Онно киһи холобура эдэр специалист, честно говоря, киирэн онно олорон үлэлииригэр үчүгэй условия Во-первых, благоустройствота суох, иккиһинэн буоллаҕына онтон эргирдэхтэрэ дии барда. Ол иһин биһиги бу переселение программатыгар күүскэ кыттыахпытын наада. Переселение программатыгар муниципальный фонданы полностью киллэрээрибин олоробун. Кэнники приватизация иннэтүтэ тохтообута ыстаһыл буолла. Ол муниципальный фондаҕа баар дьиэлэр, квартиралар переселение программатыгар тахсаннар киирдэхтэринэ үчүгэй благоустроеннай квартиралар тахсыахтара впредь инникитигэр диэн. Онно вопрос быһаарыллыан сөп. Дальше. Биһи программанан үлэлэһэ сатаатыбыт туох диэн баар «Добрые дела» диэн боростуой аата. «Моя Якутия 21 век» диэҥҥэ это именно алта квартиралаах именно бюджет үлэһиттэригэр дьиэҥҥэ онтон киирсэ сатаатыбыт. Быйыл үһү сылга сыаллаан-соруктаан проект оҥорон, сирин булан, онно короче туох үлэ ыыттыбыт даҕаны ааспатыбыт. Кэнники конкурстар олус кытааттылар, барыта хачча хоох диэн аатырар, специальная военная операцияҕа сыбыллар. Хачча кыччаан олох аҕыйах үбү көрдүбүт, онон булан олох аҕыйах былырыын тутуллан саҕалаабыт дьиэлэр бүтэллэригэр эрэ түһэн ыытыбыт дьиэлэр. Онон ол дьон олорон хаалбаккабыт, салгыы эмиэ ити же программаҕа Уонна баҕардар атын программалар үөскээн тахсыбытын сөп эбитэ дуу, ол эбитэ дуу билиҥҥи кэмҥэ уустук, но онно ити үлэ барар. Биһиги холобура алта квартиралаах бюджет үлэһиттэригэр дьиэ туттахпытына, оскуолаҕа үһүн биэрдэхпитинэ, детсадка биирин, хаһан эрэ балыыһаҕа биэрдэхпитинэ, олох элбэх вопрос кырдьык быһаарыллар кыахтаах. Онтон кэтэһэбит быйыл табыллыбат, ааспыт учетный сылга ити табыллыбата, ол гынан үлэ барда диэн этэбит сөп. Дальше Хатыҥ Арыы кинигэтин быйыл таһаарары сылдьабыт. Манна буоллаҕына частная кэпсэтии курдугунан диэн, оттон аһаҕас ыытар буоллахпына Юрий Никитичтиин аҥардаһыаххайын диэн кэпсэтии баар. Ону киһибит оттон туохтаабатаҕа, бюджет оҥоһулуннаҕына көмөлөһүөх курдук эппитэ. Онно оттон билигин бу отчуоттар, туохтар кэлэн хаҥа бюджетнай сылгыбытынан бараммыт кинигэ издательстволарыгар иин турассаммыт Хатыҥ Арыы кинигэтин таһаарарга үлэһиэхтээхпит. Биһи бэйэбит бюджетыгар, бэйэбит нэһилиэк бюджетыгар ол онно анаан ыһарга аччаны бэлэмнээбиппит. Дальше Чаҕылҕан 110 сылыгар Оттон үлэлэр туох диир бараха, оттон былааннанар үлэлэр бара тураллар, билигин былаан өттүгэр былааҥҥа корректировкалар, улууска киллэрии. Билигин мин улууска туруорсан турабын, холобура Чаҕылҕан ылын давайте 2024 сылга улууска аныаххайын диэбитим. Ону буоллаҕына онтон аныахха сөп, оннук гыныахха сөп гынан баран биһи все-таки оҕо спордугар охтобут диэбиттэрэ, оҕо спордугар охтуом или культура киинэ буолуо иин диэбиттэрэ, онтон бүтэһигэр ити оҕо спордугар туохтаатылар, детского спорта диэн буолла, но чаҕылҕаны оммианны киллэрэн биэрэбит дииллэр. Сөп, хайдах оҕо спордугар чаҕылҕаны холбууллара другой вопрос, но обычно юбилейный сылларга ким эрэ атын иһин биир уган биэрээччилэр. Сөп, олору атын туора сыла буолбут, онтон бэдьээлэни эмиэ онно же хайааннар тэҥҥэ, онтон мен внимание ууран онно хайаабыттара. Ону чаҕылҕаны хайаан даҕаны эмиэ киллэрэбит диэбиттэрэ. Улууска икки мунньах буолан ааста. Нэһилиэк таһымыгар эмиэ мунньахтар буоллулар. Бу комиссия үлэтин саҕалаан эрэр. Билигин онтон улуус администрацията буолун, нэһилиэк буолун, атын били хаалбыт мероприятиеларбытын добивайдаан бараммыт бу түөрт күүскэ бу 110 сылыгар үлэлэһиэхпит дии саныыбын. Биһиэхэ билигин хаалан турар улуу дьоммут элбэхтэр эрдэ. Хатыҥ арыылар наар ити зам головы Абрамовы, билигин ити саҥа зам Дьяконовы кытары наар ол биһи туохпут дьоммут кытары юбилейный сылларыгар киирсэбит. Ол курдук туохпутун Захар Порфирьевичпытыгар мероприятиеларбыт ситэри сүүс сылыгар үчүгдүк буолбатаҕын астымматахпыт, ол иһин онтуйбутун добивайдан эмиэ дальше үлэлэһэ сылдьабыт. Билигин конкурс буолуохтаах уонна научно-практическай конференция буолуохтаах Захар Порфирьевичка. Элли Сивцевпитигэр билигин эмиэ бу төрөөбүт күнүгэр март ыйга туохтуохтаахпыт, февраль ыйга хаҕалаанаппа мероприятиелар буолуохтаахтар. Элли Сивцевкэ туох уруһуй конкурсагар билигин конкурс буолаары туохтана 14 чыһылаҕа олунньу 14 турда. Инник дьоммут элбэхтэр биһиэхэ. Инньэ барытыгар комиссия, улуусунай комиссия тэриллэн, министерстволарга барытыгар киирэн, министерскэй уровеньҥа киллэрэн үлэлэһиэхтээхпит. Министерство культураттан хайаан дьон киллэрэн. Захар Порфирьевич бастакы сүүс сылы манна улуусунай эрэ уровеньҥа биллибитэ, комиссия ол иһин тутах этэ. Манна Захар Порфирьевич юбилейыгар даже министерство культураттан киһи кэлэн туохтан наҕараада туттарбатаҕа наҕараадалары манна улуус баһылыга туттартаабыта или нэһилиэк Ол иһин буоллаҕына билигин туруорсаммыт элли сипсэ буоллун ким Захар Порфирьевич буолун таһымнан үлэтэммит Министерство культуратын дьон симэн туран оннук комиссиялары тэрийэн дьабыт үлэлииргэ олус ыарахан төттөрү-таары куоракка ол дьоннору дьэ хас биирдии киһини ааттаан кэрдэ диэн оннук хамсанабыт но үлэ барар диэн хамсааһын буолла научно-практическай эллэ конференцията олох улахан таһымнаах буолаары турар туга то есть Захар Порфирьевич туга международный уровеньга таҕыста араас атын нэһилиэк Россия тугуттан эрэ буолбакка эрэ тас дойдуттан кытта кыттааччылар баар буолан эрэллэр. Онтон Элли Сивцев эмиэ олох кыттааччыта элбээтэ, республика министерство кыттыһан уонна манна улуустааҕы культура уонна бу нэһилиэк дьонноро үлэлээннэр Оттон олох таһыма улаатта, билигин элбэх кыттааччы уруһуй конкурсар кыттаары сылдьар. Сөп, чаҕылҕаммытын даҕаны оннук хаалларыппыт суох, күүскэ үлэлиэхпит. Чаҕылҕан сүүс сылыгар кырдьык туох туга кыра диэҥҥэ таһыма арыый кыра оҥостук ааспыта диэҥҥэ эмиэ көрөн билэбин ону сөбүлэһэбит. Онтон хайда эрэ дьоммутун күүскэ ахтан, улус сөпкө өйдөөн, министерстволар күүскэ өйдөөннөр ыыттахтарына бу маннык үлэ барыаҕа диэн Кооператив кооперативка буллаана олус уустук вопрос диэн манна буллаана саахаланы үлэ барда биһиэхэ биһиэхэ дьигинэ уже кооператив баар ол баар маяк диэн кооператив баар ол кооператив урут уруккуттан манна сылдьыбыт кумааҕыга хайаан бастаан үлэлии сылдьыбыт онтон оннуга манныга тахсан ону саахаланар үлэ барыта араас уровеньҥа министерствэннээн бу улуус иһинэн нэһилиэк иһинэн саһыланы дьону түмэн оннук кэпсэтиилэр уонна кумаҥатын главное саһылаатыбыт уонна аудит барда. Аудит диэн маннык финансовый туоҕу ырааһырта диэн хэпте. Онно туора иэстээх, тустаах буоллаҕына докумуону ситэтэ хоһулаан эмиэ хайдах да барбат. Онно холоро буолаттар кооперативка конкретно үлэлиибит буоллахтарына дэргэ да кумааҕылар уже бэлэм. Ону в принципе үлэлиэххэ докумуонун тугун Баайын-дуолун эмиэ барытын маннык сааһылаан, тохтоон туруорабыт. Эргэ ыла киһи кэтэһэ олоробут. Ону буоллаҕына бэҕэт кэтэһэн олороҕут дьиэ курдук этэн таһаарда Анна Фиминовна ол гынан баран кэтэһэн олорбоппут кумаҕатын барытын бэлэмнээтибит, баайын-дуолун барытын сааһылаатыбыт. Онно ынырык элбэх үлэ барда. Уонна киһини холобура күүскүнэн ылаҥҥын давайте эн билигин туох буолаҕын? Алексей Андреевич, эн кооператив буолаҕын, кооператив үлэлэт диэтэхпинэ ити кооператив аайа холоно истэ. Ол же истиэҕэ. Баҕарбат киһини күүскүнэн ылыта. А так биһиги дьону көрдөөммүт үлэ ыыппыппыт. Манна үлэлиир айылаах дьону кытта көрсөммүт үлэлиигин да маннык санаан да бу маннык баар, маннык баар диэн быһаарыыны барытын оҥорбуппут гынан баран дьоннорбут саллаллар, толлоллор, үлэтэ бэт, сүөһү көрүүтэ диэн боростуой буолбатах туох да өрөбүлэ оһох эдэр киһи бэйэтин онно киирэн биэрэн туохха туохха киирэригэр эмиэ уустук. Онон бу уолаттар бүгүн иккиэн тураннар үчүгэй баата тыл эппиттэр да ис санаабыттан олус үөрдүм, бастакыбын иһиттим. Онтон этэҥҥэ буоллаҕына биһи этэҥҥэ үлэстэхпинэ туора тыас дьэ тахтыах курдук буолла диэммин үөрэ олоробун билигин на самом-то деле. Эп, не курдук Дьэ хаастыылар да внимание урдубут диэн Түгэҕэр тоҕо хаалларбыт дьэ буоллахпына сылбыт тыа хаастыыта сыһынна онно ити мин балайма информацияны эппитим. Туох ааска бile ким юбилейгер бараадьыытын Африканович. Онно булааны Христаах иһин тугун халаяччытын кытта көрүстүм. Мартка кэл дииллэр. Биһиэхэ кэпсиэхпит, хайыахпыт, ону администрация чааһыттан хамаандаан көрөшө хомуйан кэлдик. Материальнай, техническэй базабытын туохпутун барытын кэпсиэхпит диир. Онно мин кыра хамаанда курдук хайыһдьабын, хомуйаһдьабын. Ону администрацияттан ким эмэтэ баар буолуо да хайдахты. Еще айынан Бэм бассыам, сунтартыр истэхтэн институтун туттаабытын. Та ити Оккайын баран дүтүмэ. Хаҥаластарга, улаханнарга, бөртөлөргө айын баран ити боппуруоһу үөрэтэн көрбүтүм. В принципе, дьоннор дьаһанан олороллор, ылын сөп, ылын сөп. Онотун наһаа араак барбакка манна модуттар даҕаны, туохтар даҕаны дьаһанылларын эмиэ дьылар буолбуттарын эмиэ үчүгэй үөрэтиэхпин, бара сылдьыахпытын наада, харахпытынан көрүөхпүтүн наада. Бассыам мин ити туохха. Үтүөкээнэ Бүттэ хаайсыбыт специалиһа буолар быһыытынан Таанна Ефимовна ити боппуруоска куруук этэр бэйэтин санаатын, киниэхэ махтаныахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, нэһилиэнньэбит сүөһү көрөн нэһилиэнньэбит бары билэрбит курдук сааһыран иһэр. Онуттан олох ити боппуруостаҥан кэллэ диэххэ наада. Онуттан Владимирович эппитин курдук да биһи эмиэ наһаа мээнэ олорор дьон буолбатахпыт. Син төбөбүтүн үлэритэн хайда эрэ тэрийдэхпитинэ оҥордохпутуна кэннинэн барбат гына оҥоруохпутун баҕарабыт. Ол былаана кооперация тэрээһинэ дьиҥинэн аллараттан дьон инициативата күүһүрэн онтон тахсыахтаах. Администрация итиннэ үрдээх элбэх сокуон 193 федеральнай закоҥҥа кэнники наһаа элбэх уларыйыылар киирдилэр. Особенно административнай өттүгэр итиннэ наһаа орооһор игин кинилэр өттүлэригэр элбэх компетенцияларын соттулар эбитэ. Ол ону эмиэ барытын ырытан көрөбүт. Элбэх семинардар буоллулар. Мин лично бэйэм үс семинарга сылдьаммын Москваттан кытта кэлэннэр кэпсээбиттэрэ. Ити наһаа туох боростуой вопрос буотах. Аллараттан пайщиктар, кооператив чилиэттэрэ олох активнай буоланнар вплоть до салайааччыларын бэйэлэрэ уланнар оннук тэриллиэхтээх. Оччоҕуна бу кооператив хаһан баҕарар күүстээх кыахтаах уонна кэннинэн бары уһуоҕа. Биһи бары билэбит оттон үс тэрилтэ биһиэхэ тэриллэ сылдьыбыта эбитэ. Ити барыта үөһэттэн этэ. Үөһэттэн ол субсидия ылаары дуу, государство көмөтүн ылаары дуу, онно эрэнэн барыта тэрилиннибиттэрэ уонна ону ылан, ороктор туһанан бараннар кэннибитигэр билиэм дии биир даҕаны үчүгэй тэрилтэбит суох. Онон ити үрдээх щепетильный вопрос. Онуттан ити Иван Дмитриевич эппит вопростарынан лично мин дьарыктанным. Бүгүн эһиэхэ открыт этиэхпин сөп. Устааба иҥин барыта олох уларыйда. Ити маяк үс сыл үлэлээтэ диэн этиэххэ наада. Только кини хайысхата үүт туттарааһына сөп. Ону буолар били личное подсобное хозяйстволартан туппах буолан хаалбыттара. Хаччыларын үрдэтэн баран республика инньэ гынан буола биһи чааһынай дьоммут 30 киһи саҕалаабыта. Онно били маяк диэн дьэ кооперативтаах этибит диэн өйдөнөннөр дьэ. Ону ойутан таһаараммыт хас да сыл үлэлээбэккэ турбут кооператив иэһин-күүһүн барытын төлөөн, нолуокка иҥин билигин иэһэ суох, ревизионнай туохха эмиэ үс сыл иэстээх этэ. Олору иҥин барытын билигин саптыбыт. Оттон билигин бу бу сыл түмүгүнэн отчуоппутун туттарыахтаахпыт. Отчуоту иҥин барытын туттара сылдьабыт, квартальнай, месячнай диэн отчуоттара эмиэ үрдээх кумааҕыта элбэх. Биир үлэһиттээх буол, икки пайщиктаах буол барыта биир. Онон булана ити үлэттэн бара турар диэн мин лично бэйэм иһи иннигитэр этиэхпин сөп. Чевиста быһыытынан уонна итини Иван Дмитриевич миэхэ задание биэрбитэ, бу кооперативы хайдах эрэ гынаммыт атаҕар туруоруохха эн баһастонно үлэлэс диэн. Онтон аны туран онно требование баар. Үс сыл устата ити үүт туттарааччыларбыт үс сыл устата туттарыахтаахтар. Кинилэр пайщиктар диэн аатыраллар. Ол кэнниттэн хас биирдиилэрин паайдарын ааҕалтаны билигин. Ол стадия биһи кэллибит. Уонна буоллаҕына ити ити сокуоҥҥа 22 сылга тиийэ уларыйыылар бара тураллар. Ону барытын көннөрөммүт устаабы мин буквально бу күннэргэ барытын бүтэрдибит, дьэ бэлэмнээтибит. Аны туран бу Саха сирин закона буоллаҕына кыайан ылыллыбакка турар, быйыл дьэ ылыллыаҕа диэн оттон бары обещайдыыллар, биһи онно эмиэ бэйэбит этиилэрбитин киллэрбиппит. Именно кооперация закона, Саха сирин киэнэ. Ол закон эмиэ кэтэһэр курдукпут гынан баран, уже билигин итини кэтэспэппит Российскай Федерация киэнинэн ити нормативнай докуменнарбытын иһин балаһыанньаларбытын иһин барытын оҥоро сылдьабыт. Хас биирдии киһиэхэ чековай книжка иһин барыта бэлэмнэннэр. Ону үс сыллаах билигин ити үүт туттарбыт дьоннор паайдарын иһин барыта ааҕыллан суруллуохтаах. Ол кэнниттэн өссө биир ревизияны ааһабыт, дьэ бу маяк дальше үлэлиир кыахтанар эбитэ. Онтон буоллаҕына, холобур, атын дьоннор кооператив тэрийэн манна атын хайысханан үлэлиэхтэрин иһин баҕарар буоллахтарына, баһаалыста нэһилиэккэ хаста кооператив тэриллиэн сөп, ону хаста направлениелаах буолуон сөп. Онтон салайыытын чааһыгар, конечно, биһиэхэ үчүгэй аҕай руководитель пока көстө илик, но урукку тыа хаһаайыстыбатын специалиһа Туяра Владимировна билигин онно халайааччынан сылдьар. Ону кини эмиэ итиннэ туохтур, били икки күн өрүүр кэмнэригэр иһин кэлэн үлэлэһэр. Инньэ гынан оттон бэлэмниибит, олох күүскэ бэлэмниибит. Ол гынан баран сүөһү көрүүтүгэр итиннэ биһи билигин санана иликпит диэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ, ити наһаа эппиэтинэстээх, эмиэ били потолокка тиийэ саах мунньуллан иһин гынан оннук балаһыанньаҥын тахсыбатын наадатыгар диэммит оттон син биир итиннэ биһи былааннанабыт ол ыарахан иһин диэн ону оннукка олох кэллибит быһыылаах дьоммут сэргэбит кырдьаҕастарбыт барахсаттар саастаах дьоммут оттон чааҥаллы тутан кэллилэр ону кинилэргэ махтаны ханаан итинник Оны ити ыт ыт боппуруоһугар эмиэ биһиги хаачыстыбата специалистара үлэлэһэбит, онно буоллаҕына все-таки Андрей Петровичка эмиэ баар дуу. Баһаран этиэхпин наада, туох иннэ буоллаҕына эмиэ сокуоммут иэччээх хайда эрэ ыарахан баҕайы. Мин лично итиннэ эмиэ үлэлэстим, оттон кэриэн көрүүгэ иҥэ. Уонна особенно штраф боппуруоһугар биһиэхэ бу Хатыҥ Арыы администрациятыгар оннук бырааппыт биһи суох. Суох. Бардыбыт даҕаны ол дьон киэнин ыстааттан киирэн барар суох. Ону кыахтаахпыт буолла дьэ кырдьык баар бэрээдэк түргэнник олохтонуо этэ. Ону буоллаҕына единственное биир ветеринарный надзор баар туохха Нам улууһугар. Ол киһи эрэ ыстарааптыыр бырааптаах. Ити эмиэ биһитини үрдээн ол үлэтигэр атахтыыр аны туран уонна туох нэһилиэнньэ мин бу сылларга үлэлээн баран все-таки биһи нэһилиэнньэбит ити сокуону тутуспат. Тутуспат. Ыытан кэбиһэллэр ыттарын. Ити бэйэбититтэн тутулуктаах, кимтэн да буотах. Александр Надежда Егоровна, да? Вопрос, да? А, микрофон этим берин вот. Мин буоллаҕына ити подвал уонна гараж бар дии, мастерской. Ол хатаҕына хомуллуо дуу диэн. Тоҕо этэргиннэ хайын аайы һылгы мустар. Онно били гараж баар тутуллан эмрал айын аайы итиннэ 5-6 үөрмүстэр уонна наар киһи сатыы дьарыгар талах баайы охсуһалларыгар деген. Дьэ онно дэрэбинэ бартын кэлиэн оннук барабыт диэри Мин тоҕом үлэ барыа дуо диэн. Ити саҥа тутул туохха Мастерской, паровой подвал, гимназия, били Алексей Кирилл, ага, депо егин. Ага. Ага, это гараж. Итини тоҕом үлэ барыа дуо диэн. Онно администрация үлэтин мэһириибин. Итиннэттэн сурутуохтай бэлгир. Сыаналыахха. Гараж ити умайбыт гараж кутталаах дии. Подвал все хотят. Үөрэтиэхпит аһаан Уһаама көстүүлээх, во-первых, во-первых, кутталлаах, во-вторых, көстүүтэ куһаҕан дии. Мен мии боппуруслаах. Ити Левин улуусунан наар туохтар бараллар деканастар. Ну хайдах дэриэбинэ таһынан барыктар да. А, быыбынан туохтаа Приятель своим устата. Кылаһыйын аайы буолар вопрос дии. Ага. Дэриэбинэ токунан бараллар дии хада. Ону баян. Тобо ох баар оннук Иллиэбитэрэ буолбатах Победы страдают. 50 лет Победы Была. Күүстээх хамсаныы биир дойдулаахпыт күүстээх хамсанан иннигин тахсааччы. Оттон дигинэн суруйсан иһин хайыыта кытынан барин диэн Рахмет Иванович, бароҕор итинэн быһалыы илдьэллэр суолбааннар. Суол үчүгэр дьигинэн арҕаанан намҥа иһин баралыы арҕаанан уонна ылын нэрибинэн өттүнэн эргиэн иһин кэлээччилэр. Сурунуоххайын ини. Контролга ылыхаада дьон айдааннана биирдэ хараҕар өйдөнөн кэлэн ол барааччы. Ону эмиэ дьон быһыынан бөлүнээччи. Здравствуйте, мин иллэрээ күн буолбут мероприятиены этии дуу туох да өйдөммөт. Наачы манна сыллата буолар уон иккис төгүлүн ежегодный бал главы буолан ааста. Бу быйыл хаһаҥтааҕар да сүрдээх элбэх оҕо бэйэҕит даҕаны бэйэҕит даҕаны көрдүгүт иһиттигит. Бу манна миэхэ маннык диэн санаалар киирдилэр. Просто санаабын этэбин. Ким эрэ утары иин буолбатах. Это мое субъективное мнение. Озерный кварталга ынырык элбэх кэлии киһи баар дии. Киһи манна көрөн да билбэт дьоно бааллар. Ол олор оҕолоро буолуо дуу, сиэннэрэ дуу, туохтара дуу Манна мин кэннигэр оҕолор буквально биир да туох да тылы истибэтилэр, если честно. Һэп? Тахханна наһаа ыллылар, уонна кинилэр компьютер ыла кэлбит дьон курдук инник таххан баран хааллара дух патриотизма бүгүһүн глава наслега хайаатай диэн понятие хаалла да диэн олох саарбаҕым сылыырар. Онтон маан таххан бараммын иннэ биир уол олох грамотатын илгэ түһэрэн баран кэмпиэтин сии олорон эттим грамотаҕын ыл диэтим. Ону что что диэтэ. Эх, халай дээх буллахана вот возьми грамоту диибин сөп. Бэм кумаҕага эмиэ сыһыаннаахпын итиннэ ынырык вообще с бумагой напряженка диэбит курдук. Итини таһаарар эмиэ үп харчы бөҕөтө барар дии. Ону маннык диэн этии киллэриэхпит дуу диэн бile маннык учууталлар эмиэ көрсөбүппүт. Именно Хатыҥ Ыры школатыгар начальный кылааһы бүтэрбит. Онтон гимназияҕа барбыт оҕолору эрэннэххэ дуу хайдах дуу диэн. Ити бастакы вопрос. Сөп? Этии, этии, аха. Онтон иккис буоллаҕын уже вопрос булара булу. Лена 69 турар квартира Ветхайга хаһан киириэҕэй? Уонна Ветхайга вообще дьиэлэр хайдах быһыылаах бараларын баһаалыста кып-кыратык кыратык Ити Лена 69 сыл 2010 сыллаахха 4,5% изностаах диэн туохтаах 40 сыл 2010-ҥа ылаата билигин Ветхайга Виктор эппиэттиэхтэрэ, инспектор Сергей Владиславович Лена 69-ка эппиэти биэрэр дии. Иһиттин да бұрын. Сөп. Итиннэ а так бал главыга буоллаҕына биһиги бу тэрээһини изначально бу Юрий Дмитриевичтаах командалара бу оскуолаттан эмиэ тахсан эмиэ команда толкуйдаан ити мероприятиетын уже 12 сылбытын оҥордубут. Бу тэрээһин идеята диэн тоҕо атын нэһилиэктэн оҕолор аҕалабытый диэн идеята диэн биһиги нэһилиэкпити олорор биһиги нэһилиэкпититтэн төрүттээх оҕолор эмиэ үөрэхтэригэр. кыһанныннар, отличник, хорошист үөрэхтэригэр уонна иитэр үлэҕэ күүскэ үллэстиннэр диэн тэриллибит тэрээһин. Ол иһин буоллаҕына, ханнык да второй хомустаах буоллун, первая школа буоллун, биир ыҥырабыт, ыҥырабыт. Так буоллаҕына, туох Конечно, о, это Антонина Никитична бары педагогтарбыт диэбит да, даҕаны. Оҕоҕо биир кулгаана маны хайаан баран таһаарар, Онон баран механабар хайата эрэ төһө эрэ оҕото ити 271 оҕо кэлэн мероприятие кыттан барда. Онтон хаатар сүүһэ өйдөөн бу хата хатыҥ арыыга бу манна подарок ылабыт. Бу маннык патриотическай үчүгэй баай тыыннаах мероприятие буолар. Үчүгэй үөрэнэр оҕолорун сыаналыыллар эбит диэн ол сүүс дьэ биэһин да оҕо буоллун да өйдөөтөҕүнэ уже бу тэрээһин сыалын ситте диэн толкуйдуубут. Ол иһин оҕо оҕо ата оҕо буолла дии. Билигин өйдөөбөтөҕүнэ баҕардар кэнники өйдүөҕэ онтуотун этилэ. Ити эн бүгүн замечание биир ааспыкка замечание биэрбитин үчүгэй. Оҕура тоҕо ол миигиттэн ол диплом бырахпыттын сөбүлээбэтилэр диэн. Онтон дьиэтигэр баран тохтуйду дии. Или холобура. Онон булана мероприятие сыалын дьиҥинэн ситэр диэн үлэ барыахтаах инник. Ону биһиги холобура бэйэбит эрэ аппааныгар олорор оҕолору мунньабыт диэн Механабар сыыһа тоҕо диэтэргин биһиэхэ наһаа элбэх киһи көһөн кэлэр диэн маҕан дакылаат кэпсээтим диэн Озерный кварталга дьон бөҕө көһөн кэлэн олорор уонна биһиги хатыҥ арыыларбыт диэн интэн понятиелаах дьон сорохторо оннук буолбатахтар. Аппаанабы хатыҥ арыыбыт диэн понятиелара суох. Ол иһин билигин оҕо эрдэхтэриттэн ону иитэн таһааран Хатыҥ Арыыга олоробут, биһи Хатыҥ Арыы нэһилиэгин дьонобут, сэргэнэбит. Бу Хатыҥ Арыы баай историятын билэбит дииллэригэр инник кыралаан үлэ баран иһиэхтээх. Иннэ то бары үлэлэһэбит, оскуолалар үлэлэһэллэрин билэбит. Но Озерный кварталга сорох оҕолоро үксүлэрэ нам первый школаҕа гимназия үөрэнэллэр, второй школа үөрэнэллэр, абынан баран Хатыҥ Арыы буолалларыгар итинник кыра-кыра хардыылар баран иһиэхтээхтэр. Билигин ити тохтообот. Сергей Васильевич, Лена 69. А? Таққа диэн буобатах дьонно бар Хан вестаги киирэри диэтилэр. Диэтилэр. Микрофоҥҥа. Кэл микрофоҥҥа тун. Табытаанды. Здравствуйте. Бириме баҕалатта. Лена 69 туһан эппитэрэ. Төһөтө кииттэй хайатай? Холбоо, холбоо. Бар, бар. Кэллэ, кэллэ. Кэллэ. Здравствуйте. Так, бүгүннэн Кирилл Ити Лена 69 биир уол тахха сылдьыбыта биһиэхэ. Анна туга Микрофонум бара-бара кэлэр. Кэлэн да биһиэхэ ол уолга быһааран эппиппит соседтарын кытта сүбэлэс диэн. Соседтарын сүбэлэһэллэр буйа. Ону те заключение оҥоһуллар бастаан. Ити дьэ аварийнай буоларыгар. Аны кини улаана соседтарын олох уопта тыылла. Бүгүн мунньахтар кэлин. Те заключение оҥоһуллар, онтука хаччылаах, ол кэнниттэн те заключение оҥоһуллуутун кэннэ межведомственная комиссия улууска. Онтон биһи баһылык Астаҕына кини уочарата кэлбит туһуох диэн били сылга хат түбэһэр да кини или там по объему чего-то ветхости. Пора Итиннэ билигин олорор дьоннор үксүлэрэ арендатордар диэн олохтоох дьоннору булбакка сылдьабыт диэн баарын этии. Олохтоох дьоннору именно бу квартира хаһаайыттарын билигин даҕаны сорохторун була иликпит. Во-первых, кинилэр дөкүмүөннэрин оҥоттороннор бу дьиэ именно барар диэн хаччы төлөөн дьоҥҥо оҥотторон биһиэхэ ол дөкүмүөннэрин аҕалалларын билигин кэтэһэбит. Хорошо, спасибо. Ага, ити, ити вопроска интэриэһиргиир буолан ити тохта уолаттарга чугаһыыр малоспекторга онно хайдах үлэ барбытын кэпсиэхтэрэ уонна ити дьоннор кырдьык буларга үлэлэһиэххэ наада буолуо, көмөлөһүөххэ наада буолуо. Они же Кутяркиннар атылаабыттара диэн. А, вот, ону атылаабыт булаттарын ол докуменнарын иин биһиэхэ аҕалан көрдөрүөхтээхтэр, ону ону кыайан гымматтар. Буппаттар. Ол иһин интэн ылтаан ыалай түөрт квартиралаах дьиэти. Кыайан итиннэ хапсара вопрос буолан турар. Ону хас биирдии дьиэни индивидуально үлэһэбит. Аны чугаһыы дьара. Сөп буолдут да, еще вопрос баалар да. Кэрэ. Дьэ, дьэ алынныбыт дьэ. Так, үтүө киэһэнэ күндү доҕоттор, отчуоту иһиттибит, 23 сыллааҕы ааманнай сыраады тэбин олох биһириибин. Былыр-былыргаттан диэбиккэ дуоругур куттантан биһэ бухатын арыы нэһилиэккэ үлэ үчүгэйдик барар, олох. Ол кэнэ баран, конечно, кыра итэҕэс быһаҕас элбэх буоллаҕа дии, вот дии. Уонна боллар ити бу олорооччуларга этиэхпин барам ити Биирдэ эмит массыыналарын игин ити бөх тиэллибэтэҕинэ эгин тоҕо наһаа ити бассаабайыҥ буолла анньахай оҥороллор хомуйаллар дии вот дии бу улахан тымныыга эмиэ ити чөмөхтүнэ аабытыгар эмиэ дьайдаан баабыл ити массыына кыайан көтөхпөт силииндэрэ кыайан көтөхпөт игин диэн киһи кырата толкуйдуон наада буолла дии вот дии ара була ыта этэҕит хака хака дьоноттор бары ыттаахпыт конечно Баайыаххытын наада гынан баран кыаллыбат оттон өссө быйыл алдьархай үлэлээтилэр диэхтэ. Мин санаабар үлэм барда ити муус барда да тиһэҕэр тиэрдиэ буоллаҕа диэхтэ. Аны өр сылларга тыа хаһаайыстыбатын үлэлээбит киһи буоларым быһыытынан быккы уолу дьэ олох улаханнык биһирээтим. Маладьыас да уолаттарга барахсан. Дэтиити буолар. Урут биһиэттэн үлэлии этибит гынан баран итинник условиялар улахан суохтар этэ. Билигин бу уолаттарга олох Вперед барыахха наада, бу, бу уолаттарга. Хамаҕатталар ити биир жиркоптары баар диэхтэ, онон аатыраһаллар хэптэ, күүскэ. Биһи бу уолбутун олох маяк оҥостуохпутун наада, бэйдэр уолаттар хэптэ. Вот да, олох маяк оҥостуохай. Туохха наадыйалларын батын булан, көрөн, туохтарга, граннарга анньан, олох молодец уолаттар. Олох. Аны тыйды бааһаны чаанан үлэлиэххит, Бааһынаны оҥоруохпутун наада. Ити мин оҥоро сатаабытым да кыаллыбатаҕа. Мин күрүө наада, күрүө. Хасса күрүөтүн олох кыайыахтара буолаттар баҕалара баһаам эбит эбитэ. Баҕалаах киһи мас кыттар диэн баар этэ. Оҥоруохтара. Аны буола биири ыйытабын. Ити оҕустаах аттыга биһиэнэ дуу, бөтүн киэнэ дуу, или бөтүн киэнэ буоллаҕына доҕотторуттан икки улахан нэһилиэк кыттыһаргыт оҥоруо. Билигин ыҥырдаах атынан киһи нэһиилэ тахсар да тахсыбат да ааттыга буолан турар этэ. Итинэн оттон былыр-былыргыттан оттон киһи бөҕө сылдьыбыт кэлбит барбыт суола буолла. Ону олох бу ара хайдах контролга ылаҥҥыт улуусунан дуу или олох бу икки нэһилиэк бэйэҕэ кыттыһаҥҥыт хайдах оҥоруохха наада этэ буолла. Ити ааттык бэйэтэ тохомойоро буолла эбит улаханнык. Аны буола ити сылгыны этэҕитин. Мин буола холобура эмиэ сылгыны иитэр киһибит. Сылгыны эптэ доҕоттор. Ынах курдук ыллыннаҕын үөһэ кыайан таһааран бүспэккин эптэ. Мин эмиэ икки ыл быһа таһааран көрдүм. Хата бэйэм иннибинэ киирэллэр эптэ. Манна, манна үөскээбит сылгы оннук буолар. Ол иһин оннук антырын атыыргын уларытыаххын наада атыыра тыытын диэн нюансы ыҥырык элбэх. Но таара атыыбыт эптэ. Таһаарбат буолбатахпыт эптэ. Биһи даҕаны ити бөһүөлэкпит уулуссатыгар һылгы хаамса иһэллэрин наһаа сөбүлээбэппит ыт кулуну иһиирин эмиэ сөбүлээбэппит ыты хатыахпытын баҕарбаппыт эһэптэ ол иһин үөһээ таһараатыбыт да кыаллыбат аны туран буоллар Ылдьын Альберт Иннокентьевич баарыгар тибиһэн дьаһайда олохон хотон туппуппут эбитэ кыһыннары олох тугунан да ити көрүөхтэн билигин страшно иһигэр туох да суох этэ таһа буолла барыта тыал барыта олох лучше эрэйдээбэккэ ити хотону көтүрэн биһин этэ көтүрүн олох этэ тугун буоллар профлиһин буолла кыаммат дьоҥҥо олбуорга биэрин алдьана илигинэ дьон уоран бүтэрэ иликтэринэ маһын буоллар субуруок оҥороҥҥун грабка субуруокка наадыйар киһи элбэх биэрэн биһин оҕо таах бэйэни сайын киһи көрөн сонньуйар диэхтээх тохто мантыата онно тэлибилии турар болоттуота аны ити биһи хотоммут буолбатах быһылаа ити таас хотон баар диэ уһун сайыны быһа аана аһаҕас турар бу уол баран саба хатыыр тоһоҕолуу хатыыр хоох онтон инниэхтэр биир да түннүк суох евро түннүктэр этэ биир да түннүк суох Иһи манна бу Геннадий күлэ олороохтуун да ити туппут дьоҥҥо биһиэхэ ыарахан ээ көрөрбүтүгэр эптэ. Онон тугу эрэ быһаарыаххын нааны тем более ити бөһүөлэк оттото буолан хаалла. Кырдьык этэбин эптэ. Көтүрэн биһинэ. Ох канааттым. Ох курдук. Уонна боллар этиэхпин баарабын өссө үлэлиэххитин наада. Бу эдэр уолаттар олох поддержкалаан уонна олох бэккэ үлэлиигит. Диэн олох биһириибин диэтим. Махтал аха Василий Васильевич устааттыын ремоннур кэм кэллэ икки нэһилиэк тыһын тыһаныбын Михаил Васильевичтин ити вопрос кэпсэтэ дьыппыт ну бу кыһын кэпсэтэ дьыппыт онтон бэйэбит аартыкпыт эмиэ олох кэһэйбитэ Бу паана аахтыгын онно эмиэ үлэ барыаҕа. Итиннэ примерно кимниин үлэһэрбитин быһаарыстыбыт. Инспектор уолаттара предложение киллэрбиттэрэ, онон онно эмиэ илии туох буолуохпут наада дии. Бетоннай Кольцо, кольцо. Көрдьүнэ, көрдьүнэ хаалыахпыт билигин арыый буолла. Онон саас син биир адьатыаҕа. Сааскы Дьаммытын кэнниттэн утарыы сүппүтүн кэнниттэн от, от иннинэ олох ремонт барыахтаах диэн былааннаммыппыт. Уолаттар бэйэлэрэ итиннэ сүүрэ көтө билэллэр итини. Бэйэм иннибинэ ити боппуруоһу этэн уже быһаарсан сылдьаллар. Инними оҥоруохпут дии саныыбын. Хотону көтүрүү тэппиллэ ломать не строить диэн даҕаны көтөрөргө эмиэ проблема да. Билбэтим атын ити эргэ хотону туох диэн пока туппутаабакка дьон, а так ити Биһиэнэ уотах диир хотоммутун постепенно эмиэ ыларга үлэ бара турар. Бэйэбитин ылыахпыт, онно ылан баран иннэ бэйэм лично иннэ хотон уже буолбат, иннэ уже дьоннор дьиэлэрэ чугаһаан хаалла, охранный зоната бэйэм бар, онно ыла былаан иннэ переработка иҥ өттүнэн барыахтаах. Тыа хаһаайыстыбатын линиятынан кэлбит объект тыа хаһаайыстыбатын линиятынан уже барыахтаах. Биһиэхэ буоллаҕына улууска улахан стратегия ылылла турар, улахан агрокластер диэн тэриллиэхтээх. Урут уруккуттан быһа этэллэр дии, Василий Васильевич билэҕин дии. Олоро хатыҥ эх хатыҥ ыры буоллаайын. Бу Нам улууһа уонна Хаҥалас улууһа Дьокуускай куорат аһатыахтаах, таҥыннарыахтаах диэн темаҕа тыа хаһаайыстыбатын линиятынан обеспечивайдыахтаах диэн. Ол онтуйдарын Юрий Никитичпыт үскэ үлэлэҕэ сылдьар. Инне үчүгэй кэпсэтиилэри оҥорто сылдьар, онно ити агрокластик быһыынан ити объект инне переработка, эт-үүт переработката сыаҕа буоларыгар примерно толкуйдуу сылдьабыт. Онтон улуус эмиэ билэр, онтон туһаҕа таһаарыахпыт. Ото ити эргэ ол иннинэ хотону кырдьык билэбин кырдьык ханна да барара билин киһи хадах туһанарын кыайан толкуйдаабаппын. Намыһах иммаҕай онтон инне туох иһин холобура урулуон иһин киллэрэн хранилище даҕаны буолар дуу чэ толкуйдуохха наада кырдьык туора гыныахха наада не олох толкуйдаабакка сылдьан баһа баһа не точно дэбин ээ тон кырдьык этэбин уонун тон сурунуоххайын уонна үөрэтэн көрүөххэйин буллаа дии сенник Төһөттөөх кэпсэтиһин таҕыстыллахпыт да. Вот уже үс чаастан бардыбыт. Ону сыанабыл биир киирдэ. Бу хатыҥ эрэ нэһилиэк дьаһалтатын иккитинчи сүүрбэ үс сыллааҕы үлэтин биһириибит диэн онуттан куоластаан көрдөрүөххэйин. Нырыана ааҕынын эрэ. Да диэҥ аха. Да, утары суох, туттуммут суох. Түмүк тылы Иван Дмитриевичка биэриэххэ диэн. Осон туран бу тымныыга тохсунньу тымныытыгар тумуран тымныыта кэлэн бириэмэҕэ Харыстаабакка кэлэҥҥит сылга биирдэ буолар отчуоту кэлэн болҕойон истибиккитигэр уонна бу үс чаас олордум да үс чаас тухары тулуйан олорбут дьоҥҥо манна олорор дьоҥҥо бэйэм махталбын тиэрдэбин Сорохто бу бырааллар биэһин биэс киһи кытында диэн даҕаны манна пока биэһин биэс киһи это в смысле уже биэһин биэс киһини көрбөппүт но тылыйан олорбут уонна оруннаах боппуруостары сөптөөх этиилэри дьоҥҥо махталбын тиэрдэбин тоҕо диэтэххин эһи этиигитинэн биһиги үлэбит сүнньүнэн барыахтаах ону уонна биһирэбил сыана биэрбитигэр биһи үөрэбит уонна эбии үлэлиирбитигэр Ыныртанабыт. Үчүгэй баайытыылары иһиттибит, үчүгэй кэпсэтии таҕыста дии санаатым. Аһаҕас критика хаһан баҕас баар буолуохтаах, ону биһи өпкө өйдүүбүт уонна төбүлэбитигэр төһө кыалларынан туттаһатыыбыт. Махтал барыгытыгар.